Hi, welcome to Ronald Ronnie Richardson and Music and Movie Now production. Ku ta yu di e mama ku tata por hasi un kos asina. Ach ton bo, increíbel No ta no? kos ku ta ku ta mester wòrdu imponé ku lei riba bo. No, pero e Abo tipo ku di bo hende nan konsenshi. donder nan atras den prizòn. Sí. Mas ku tuma dos dia, mi no mi no sa ku ku ki bou di I ki esnan tambe ku ta repartié Ah, bo. baha ñele Tene boso. Delete koe. Delete no bai. Ami no ta ni habri nan. Dus no bai. Na momento ku mi kuminsá mira No ku bai e auto hasi polis ku kiko mi ta hasi tap delete mi no ta kosta kansa mi so. I ten mi a prome ku nos por sigui bai tog mi kier manda tog tambe palabra di forsa i konsuelo na amigo i famianan di e gran Nazario Martijn. Nazario Martijn ami di e placer konosele no na Maripumpun pero fe tempo ei Ami ku Sharon Bekeer ta landa huntu ya kaba na Sari Trombo ku tabata dediká el a pasa zwembad se baila i tambe te nan tur kos a kuminsá despues a bai Maripumpun. Forsa hermano danki na tur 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 e miles miles di hóbennan ku ba siña landa ku tin Inkluso miedu mi yu. korekto ku ta Inkluso tin mi yu. ku tabatin miedu pa ki yuda nan kita e vrees di bula den awa ei i ku awe nan tin un diploma di landamentu. Nazario. Yahweh, sosega na pas. Sosega na pas, brother. M'a manda den grupo chikitu ora mañana sa, anto e ko ta vervelo, pasobra mi tabata tin informacion si Sí, compadre correcto. promé E tabata, tabata malo. Tabata malo. Anto, pero e toch, e ta keda toch un sorpresa na momento Sí, ku ora kos pasa, so e ora Como despedí, fuerte, sí. oficialmente ora despedí a yega. Ta papia yega ku Taffy ta bisa mi ku ta, nan tabata na Colombia huntu. Sí. Mai ta bon bon, ya, ta asina ta, e homber riba te ta disidí. Tin nos tur tin bai, tur tin bai un dia, p'esei mi ta bisa usa bo tempu útil, usa bo tempu bon, i usa bo tempu kosnan bon tambe. CFT di ami no me importa, a mi, a mi no me importa, hagan lo que hagan, dicen lo que dicen, lo que se dice, digan lo que digan, no importo yo. Mi ta sigui ku mi rumbo di CFT. Bon, CFT hasi loke tin ku hasi. Ta esei ta e trabou. Bo tin, bo tin un lei ku nos ta yama e Rijkswet Financiële Toezicht. For di ki bo tin ku si e parti di di CFT ku ta e College Financiële Toezicht. Nan trabou ta di vigilá i ta un di e leinan ku tin bon deskubrí ki ta e tarea di CFT. Anto CFT simplemente ta kumpli ku su tarea I señalá gobièrnu kada bes di nobo, mustra gobièrnu ku hey, si bo no hasi tal kos, tal kos ta bai sosodé. Echo ta ku esei trobe e parlamentario, algun parlamentario lo dal atras sera trobe, nan lo keda no kontentu ku ta reklamá nan, pero ta boso a pone boso mes eskohé. No hende pone pistol na kabes di ningun parlamentario obligá nan pa bira parlamentario. Ta nan den nan libertad di un pais democratico, anke tin algun di nan ta pensa di kita democracia ei, pasobra nan ke pa screen miembro di parlamento tambe, ta un cos sagrado cu nan ta topa cu medio barera sigur si bo purba haci esei, pasobra bo tin mag di scoge hasta un prostituta. Ku bo ke pa representá bo den Asta? panel. Dikon asta? Mi ken prostituta Pasobra tambe ta hende. no precisá bo no. Si e echo ku e hende ei por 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 ta pretu, blanku, òf e ta kasá òf e no ta kasá, òf Prostituta, homo. òf yu e ta homo, ta un libertat demokratiko ku tin ku ojalá. P'esei mi tin problema ku e verdikto di señor Schotte pasobra ku e tambe ta bole kuminsá kiko e no ta kapá i pensa ku ta cosa. Si ami ke kis un Convicto, so be it. Pues e ta convicto. So, ama No, ki e lei ama di bisa, e lei, e lei di bisa bo si, ku ta solamente korte por kita e derecho ei for di wende. Mi ta komprende ku bo ku bo bisa, niun wende di korte por kit'é, pero echo ta nos ta apsept'é komo sosiedat ku korte por por kita esei. Pero si bo yega asina leu di pens'é so, bo ya, mi ta kere ta bon si, si ora nos bini ku e tri kriterionan aki, no lubida ku nos lo por pone kriterio tambe ku e parlamentario. Ku tin bai site no por no por pasa screening. E parlamentario ku Bo ta comprende ki mi ki ben asun ku tin bai site no. Mi ta pa mustra kon ridicules e kos ta sona. Nos ta haña ku esun ku barba of esun ku ta moslim tampoko no por drenta parlamento mas. Dus ta tipo kosnan aki nan ta krea i provoka e rabia pasobra nos antepasadonan Etienne a lucha hopi nan ta kere ku nos lanta kaminda tur hende tin derecho di voto di e pais aki. Ta un grupo elite por a vota. Despues ku hòmbernan tur por a haña derecho di voto, ainda hende muhé no ta tin e derecho ei ku por a vota te drenta parlamento. Señora Willems ta e promé hende ku a logra kria barera ei di drenta parlamento. Un libertat sagrado ku rònt mundu ta respetá. Aki nos ke limitá esei pasobra nos ta kere ku awor aki ta nos ta na mando, nos tin e e libertat di asta mata. I keda liber pasobra nos ta na mando. Si no e kos den molina, awe bo ta riba, mas dia ku bo pensa bo ta bou. Bin bek na asuntu di CFT. CFT a bin ta mustra for di 2017 ku e situashon ta deteriorando tur dia. Tur hende a sinta mira e kambionan di tono di e kartanan ku CFT a keda manda. Niun hende no a preokupá. Awor ku nos a yega na un situashon ku ta por no por mas, pasobra kiko ta sosodé? Kada bes di nobo gobièrnu tabata traha listanan, afspraknan ku CFT no tabata kumpli. Ta pone e akuerdonan aki riba papel, pero en realidat No ta tin efecto pasobra no a tuma ningun medida. E ta bisa, e ta bisa un dado momento e ta bisa tende hendenan aki nan a cuminsa ta haci dimas awor pasobra en bes di nan haci nan ta pone riba papel anto e ta eigenlijk ta un engaño cos ta. Correcto. Mira aki tin un carta di ocho januari 2018 cu señor Kenneth Gisberta a contesta CFT riba dje ta e carta caminda ta e ta relata cu entre otro lo a kita enseñansa liber. Ku lo ku lo a baha relacion di busnan di school, ku lo a kita e trahadornan ku tin diferente tempo aña kaba ku no ta bin trabou. Dus segun dies punto niun di nan a bin e proposicion pa ku ta korta 5% den subsidio di tur e e e como se e institutonan ku ta haña subsidio di gobierno. Niun no a sosode. Por ultimo a cuminsa e aña aki cu e asunto di verplichting stop. Efecto, sero punto sero. Pasobra tur cos a sigui mesun cos. E ambtenaar no ta mester firma mas, e minister ta firma. Afwijking ta mas ta mas cu regla. Ku ta weka af. Ku ta weka af pasobra tur kos. Ma mira e siman aki trobe, trobe mi ta spera rabia ku mi, bo amiga minister di enseñansa, trobe nada kontra señora minister. Ami ta vigila i mi ke pa e nan sa ku mi ta vigila tipo di kosnan aki. Por ta bien posibel ku a sosode ku aña afweki o tin motibu pa hasi esei o a bai un bara ama steding. Ami no sa esei. A firma un kontrato ku Samson pa material di skol. A son di ocho shen piko mil euro. Bo mester bai un openbare aanbesteding. A menos ku finansia duna bo un. Un afwijking trobe. Pero afwijking bira gewoonweg un kos pret. Kering en inslag. Si, si, si. Ta gewoonweg tur hende ku pidi minister bai di akuerdo, minister di finansia bai di akuerdo pa duna e afwijking aki. Bia pasá bo ta kòrda nos amigu di Banko Sentral awor ke a bai achteraf ku un afwijking grandi tambe. Nan ta bisa hey si tempe ta por nos ta sea awor ki no. No, pero e kos no ta así. Mi ta kòrda mi ta kòrda den kua geval Ki sort di bon gobernashon? Segun di polis di seka nos amigu bo sa minister ta ta kami? Señor Navarro? Señor Navarro nan a hasi un afwijking of ta Bo por tin wak e ley ta bisa bo ku bo hasi afwijking por ehempel si bo ta kuminsá ku un proyekto pa pone lus di kaya ta normal ku bo ta wijk af pasobra e úniko leverancier ku tin pa lus di kaya ta Aqualectra dus bo ta hasié bo por kuminsá un proyekto di pone yerba por ta e úniko leverancier di yerba ta ex kompania eseinan por pero for de rest mi ta kere no mi ta kere bon gobernashon ta exigí ku bo mester bai un destaho públiko den kuadro kaminda ku no ta no tin no ta ku tin mas leverancier pasobra bo tin ku haña e mihó kalidat e mihó preis pasobra bo mester mantene e kompetensia korekto dus un bia mas Mi a tuma nota den e medio di komunikashon, ma mira e kos ei, mi pregunta ta si tabatin un destaho públiko. Pasobra mi ta kòrda ku mi mira ku ta tin un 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 bekendmaking, un publikashon kaminda ku otronan por a partisipá. Esei ta e parti di bon gobernashon. I Anto bin esei bek CFT. Te e tipo di kosnan ki CFT a bin ta mustra bo dje. Abo ta kere aki dos siman gobièrnu hulandes lo bisa ku. Mi a komprendé ku nan ta negosiando pa no usa e palabra afwijking. No, aanwijzing. Aanwijzing, aanwijzing, sorry, aanwijzing. Pa motibu ku E ta hopi kargá, hopi tin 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 laf, por ehempel man sigur lo ta un ku lo sinti hopi laf, pasobra e dos bia den su historia kòrtiku ku man lo bolbe haña un afwijzing. Como ta samenwerking tussen de Nederlandse regering en Lo bini Kenny otro en nomber, regie? pero m'a komprendé di señor Kenny Gesperda mes duna entrevista, el a bisa shonnan kòrda si e afwijzing ta riba mesa. Aanwijzing. Eh, aanwijzing, eh, aanwijzing. No sa ku afwijking mi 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 gusta wijk af aki. Si, ku e aanwijzing ta als een paal boven water, ku esei dia sinku lo wòrdu tratá den den Rijksministerraad. E i loke señor Grades di di CFT un bia mas a mustra ta riba e konsekuenshanan awor ke bia seka, si nan tene kuenta pasobra nos divisasnan tambe a cuminsa cay atras. Do, tres, tres y mei, no? Awor cu nos tin dekking di. Tres luna. Tres luna? Of tres y mei? Sigur mi tres. Pero in ieder geval, dus si bo no haci nada, bo ta bay haña bo cu problema mañana cu Dios ke. Bo tin e situacion di isla cu ta cu bo mester tene cuenta cune, bo tin e situacion di hospital cu bo tene cuenta cune, bo tin e situacion tambe na na SVB cu ta regra e fondonan social. Tin kalkulashonnan ku ya kaba awor hasi si ku si bo no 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 hasi e e e e situashon di tene kuenta ku SB bo ta haña ku binti binti ocho nos tin un miar di debe di debe. Ja, sa mas. Parece que oyente di esaki ku e ta Y es lo único sin de su Pero ya, pero Tiene razón, sí. Pero tiene razón. Ja, el a que va así. Eta ya. A mi ta kere ku un parlamentario mester por pasa even toetsie prome ke drenta parlamento. E tin rason. Si e pasele, e tin mag di drenta libremente. Esei ta e uniko kondishon, di akuerdo ku bo. Oyente ei. No, Parlamentario. No, trobe, e kosnan aki pa pasa pasobra e parlamento no a hasi su trabou. Si no e parlamento hasi su trabou, fi di un prinsipio lo bai yama e minister di finansas kontra e minister di finansas Kiko ta pasando? Kiko ta pasando aki nanan? I no e kos no no a yega te asina aki ku awor aki bo tin ku tuma medida e medida ta mas drástiko ainda. Ainda bo tin e otro siman ku ta bin aki no ta bai di tin reunion pasobra awe nos amigunan Menki Royer i nos amigu Pek Pisas lo subi e koloso di KLM pa rumbo pa Hulanda. Nan nos menciona nomber di tur hende. Nan spera pa nan no bai bolbe bringa cu otro. No, awe dis un tin un bringa. Ana Maria Pauleta ta bai, e ta encabeza e delegacion, si como e son e presidente di e comision di Reino. Ki dia no e awe? Awe, awe, awe. Wak tin un buki. Bo tin señora Ana Maria Pauleta, bo tin Menke Royer, bo tin Pik Pisas, Si ta bon bo tin nos kolega amiga Moses, Marilyn Moses, esun di pen nos amigo Calmes, Calmes, Dennis Calmes, y señor Cordoba. Pero esaki totalmente otro cos, pero señor Calmes a bin cu un film pa pone na auto cu no ta haci bo glas scur. Mi tin cu corda pa mi e optie cos si. Si, biniendo bek riba E grupo ku ta bai awe, entre otro, mi ta spera ku nan lo por finalmente logra ku Raad van State ta bai atendé. Ku ki si. Ta tene kuenta no, ta bon pa splika no, nan siempre ta yammer ku no hopi ta splika e kos. Raad van State su ròl ta bini despues. Den kaso Kòrsou haña un un aanwijzing, Kòrsou por apelá na Raad van State. Pero e decision ei, di hecho di bai Raad van State, no tin un un indicacion cu e ta stop. Cu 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 Sí, nan tin el un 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 Bo bai appel. Hoe heet het ook weer? Cu e ta e ta e ta remmen e ta rem e e e e e efecto di e cos. E ta e ta ga in. Pero ku. Dus, e ta ga in. Sí. E ta sigui. Mientras ku bo ta apelando, e, e aanwijzing ta sigui. Anto, ami no bisa politikamente, ami lo tuma e aanwijzing. Pasobra nos no tin un draagvlak pa nos por tuma e medidanan necesario. Dus, lo bo tin ku bende lori ku nan wòrdu imponé. Anto, kada bes di nobo nos ta purba haña e draagvlak, pero un kos trobe. Anto esaki nos ferwagt, no por spera, no e tuma e na malu, pero den politica e e terminologia ta esei, politiek dom. Politiek dom ta ora ku un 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 bisa un frakshon òf un organisashon politiko no ta komprondé e materia den e momento ei kiko ta e sèt ku nan tin ku hasi. Kiko mi esei? A bini un diskushon awor aki tian ku ta bai evaluá e lei ku ta regardá screening. E lei ei, artíkulo 29 ta bisa bo, bo mester di dos tersera parti, dos tersera parti ta 14 asiento, bo mester pa bo por kambia e lei. Aunke, aunke um, SER a bisa tene ki nan tin SER no, um, Raad van Advies, sorry. Raad van Advies, sorry, a bisa tin un kos aparte nan pasobra ku si bo lei mas haltu ta exigí of pidi um, un, un gewone meerderheid ku ta nifiká ku ta mitar plus uno, kon por ta posibel ku un lei ku ta subordiná na esun ei por ta pidi un kos un tiki mas pisá? Konsekuentemente ku awoki e ta en bèrdat den dje, pero e pregunta ta ku si lo mester wòrdu kambiá òf no. Awor ei bo ta yega na e pregunta ku no ta gelegenheids Si kaminda ku nan awor ku ta kumbiní bo, pasobra ta sierto hendenan ta bai pasa screening, di repente awor bo ke kambia lei screening, bo ke kambia tur kos. E ta un tiki. Bon, e hecho ta ku bo tin e solushon di e lei, bo tin bo tin bo tin diskushonnan ta bai bini riba e lei, los di e hecho ku awor ki e lei a toka un miembro di koalishon, esei por ta e motibu, pero los di esei ya basta tempu kaba ta tin un diskushon ku e lei aki a wòrdu sufisiente studiá, a wòrdu sufisiente evaluá. Anto esei nan a proponé awor ku gobièrnu saka un un MB, segun minister minister presidente a saka, kaminda ta nombra un komishon pa bai evaluá e lei ei. Pa loke ta regarda parlamento, parlamento tambe a tuma inisiativa. Sorry, cu nan tabata bin cu un comision. Pero lamentablemente e loke parlamento no a para ketu, bo mester haya un mayoria pa cuminsa e ideanan. Pasobra e comision ta lanta morto. Pasobra bo no ta bay tin quorum pa e comision reuni, pasobra bo no tin un mayoria. Ta bien cerca tambe ora di cambio di e ley, e ley mester bay parlamento cualke sea. Ken ku bin e inisiativa, sea ta di parlamento òf di gobièrnu, pa kambia e lei bo mester di un mayoria. Dus ami ta bisa, dado momento bo mester a lòbi, yega na un konsensus, kaminda bo ta haña henter parlamento mei ku bo pa kambia di lei. E motibu pakiko e moshon, oposishon no bai di ku e moshon, kaminda por ehèmpel no kier a saka afó e echo ku loke UM a bisa den sentido UM a bisa den su komunikado ku nan saka den kaso di señor Martina, UM a bisa ku politik mester bai diskutí e lei aki i ta hasi kambio den dje. Ami lo por laga keda afó pasobra e loke ta konta mas awor aki ta haña henter parlamento pa kam pa karga e lei aki i trese kambionan nesesario. Ta mesun kos e lei ku ta trata finansiamentu di partidonan politiko mester wòrdu evaluá. Ta un lei di mas ridíkulo ku mira di mi bida ta esaki. Pasobra un parlamentario por ehèmpel ta bai kampaña 2020 e ta gasta 2 mion den su kampaña. Ora e bira parlamento, parlamentario e tin ku yena e formulario di aseptashon e pa bai pa bai kasi e ta pone riba dje ku mi a gana ku mi no a hinka niun florin den kampaña. No hende ta kontrol'é. Of e ta un un ten gast'é no ta. No no pero pero no importante ken a gast'é pero bo bo mester kontrol'é si no. Bo bo tin un lei di finansiamentu di kampaña anto nan ta sosodé kuné. Ku tur hende ta yena loke nan ke, anto that's it. Mester tin un instansia ku responsabel pa kontrolá esaki i realmente esaki ta wòrdu hasí tambe, si no un tin mester dje lei ei. SOB? Nos no ta papia riba SOB, mientras tanto nos ta papia ku e doño di kurpa mes. Si. Si, nos haña yamada di directeur di SOB, no ta kere ta bon. Bon esta nos transparente. E programa aki ta un programa masha transparente. Anto mi ta kere ta bai tin un conversacion, vooral pa par di ponentenan tiki fuerte cu nos ta tin pa loke cu ta SOB. Nos no por sconde, nos no por sconde bao di ningun mesa ni stoel. Ku eifonan ta e persepshon ei ta biba, anto ya, huntu kuné nos lo bewa kon nos lo por yuda pa kita e persepshon, pero ku si e persepshon ei for ta biba di ku ora ku SOAB haña un advis pa duna, ku e advis ta bini den e malchi ku esun ka pidi el e ta, t'esei ta en bèrdat e pensamentu di eifonan, anto laga nos ban papia over di kon nos ta hasi kita e persepshon ei. Ba mira un pelicula cu tabata core over di drone. E ta troben. Ami cu ami cosa mi ta gana semper stof ba. Mi ta den stof ba oke. E ta un cos real. Ta un cos cu sosode den nos priscla den nos prison aki nan. Mane nan no pasa. Coy ta. Tin tin mi no sa cu ta berdad coy ta haci. Típico así, no? Mi ta keda, mi ta keda un tiki. Sí, pasobra por ta mi ta di oudstempel. Sí, mi ta por ta ami ta di oudstempel, pasobra mi no sa, por ta mi kabes no ta bon e tempo ei, tene mi kabes ta bon, pasobra mi no sa, tempo mi ta na polis, ami ku no ta diskushon. Anto tur biaha mi ta bisa mi ta kòrda pa shuma Isidoro tempo ei, pasobra mi ta di, Mani, Ban stop e kos ei. Nos ta bai traha na prizòn e dos dianan ei, nos ta basha e drumnan abou. Un di diskushon riba e koi. Mi ta kere ku nuende na Kòrsou aki lo rabia òf bai wak ku nos ta nos no tene mes na regla paso a basha poko drum ku ta trese droga prizòn. Anto bo a deklará e lugá públikamente e ta No fly zone. No fly zone. Awor abo ku purbe tòg Mesun kos, Washington ta no fly zone, ke di riba Washington capital, bo no por buli riba. Un helicopter ta pasa pa loko. Dus, dus, awor, awor, si, no, pero ese ta un area ku no por bula, ta normal ku no por share bou tòg. Dus ami por mira ku e ta bira un diskushon ku tur kos keda normal, mi nada no pasa. Ta dos wòrdu di preso mes, bo ta train nan tira, nan tarea ta riba e dak ei. Kiko ku bo mira bula aki banda nan? Bo tin ordu di basha bou. A mi no sa por ta. Bueno, mi een groot verhaal is een oud verhaal. Waarom? Al het slechte de wereld rond gaat ons oog weg laten halen van de 600 kilo. Hallo, 600 kilo, minister. Quincy Grigori. Wat pone ku mi soto ku in de studio. Minister Quincy Grigori, nos lo no lage kose drumi. 600 kilo, 600 kilo. E drone ta e seishen kilo drone ta mandando den ki tiki tiki. Ki ta pasando? What is happening? Kon por ta posibel manera bo di ku cosa? No, ami ta bisa tuma medidanan drástiko, ba deklará públikamente ku lo kai no fly zone, bo bin hasi bo sport, bo hobby i bandanan bo ta kuri risiko di pèrdè e drone. Klaro! No, bo ta kuri no, bo Garantisa bo ta perde el. Sí, dus mi ta bini ku bisa bini di diskushon. Con scherpschutter bo ta pone. Chopu. E drone subi, mester bin maske un luz kora chiki chiki ta ta sende paga, to? Bo ta di dia ta bin, bo ta mir'é. Anochi, anochi bo bin pasobra un tienda ta kana anochi. Dus wak nos a limite kaba, ke men den dia kiko kiko ta mustra. Ami ami sa, ami no ta kere. Bo si bai. Ami no ta kere ku e kos mi sa ta. para bulamento di drone a. Ah, si. Abo si. Ah, mo dicen difícil. Mo ta Ah, nos amigo Giovanni King di Bureau Telecommunicatie en Post. Ah, e ta bay stop con pone mani frequentie blocker of zoiets. Dat interesante pa nos papia nan. Ken mi no ta kere ku ta na Kòrsou nan inventá drone, ni no na Kòrsou nan inventá ku drone ta hiba merkansia na prison. Subi riba internet, buska, bo ta mira masha hopi luga ku tin problema ku esaki, kon nan a solushoná esaki. Bo por pone un kepa gas riba e dak di cosa, di prison? Gas ta bin sense ku un bala ta mas barata ku e kepa gas. Kiko ta mas barata? Un bala di rifle. Bo tira si, guy like. E tira, e ta siña tira. E ta deha di ta tira. Dus e faya ke bo dal riba nan den shelu. Nada. Dus sin ta tira mi ta siña tira mi ruman. Keda tira tur riba bai. Keda tira tur riba drone bou. E no sa ku e no si no sa mes ku e nanan bo drone ta kuri peliger. Anke ya mester ta nan negoshi pero tin sierto kaminda shon sorry nos no ta permiti e negoshi aki. Bo ta kuri e risiko. Por ta e prijs ta subi pasobra tin hende ku lo paga lo ke paga mas pa e risiko pero e risiko ta bira mas haltu bo sa ku e nanan nan ta bashia bo. Bin bek riba ku e CFT nos ta papiando dje kuma a kuma di kuma a trese den e kuadro ei ku e hendenan ta bai IPCO ta bai ta bai Tin reunion di IPCO na Hulanda y cu e comision di IPCO lo bay Hulanda pa ilustra cu e siman aki trobe lo no tin reunion, reunion publico y si consecuentemente señor Kenneth Gisberta, Minister di Finanzas, lo no por presenta su plan trobe pasobra e tin cu bay Parlamento. Dus e medidanan cu ta bay tuma e mester bay Parlamento. Un di e discusionnan cu tin awor aki ta e parti di e medida cu no ta den riba den e programa, si bo a comprende loke ta trata e e begrotingswijziging 2019, ta e parti cu lo mester bay kita hende for e trabou. Awor, si aña bisé des na bruto kita hende for e trabou, pasobra gobierno ta un idea pa hacié vrijwillig, bo no ta bay logra haña 503 hende vrijwillig pa bay cas. Ta bien seka tambe unda gobierno ta haña fondonan pa bo por konvensé 503 hende pa bai kas. Pasobra un di e kosnan prinsipal ta ku esun ku di 60 aña kaba ta ku gobierno ta kubri dos kos p'e, ku ta e parti AOV i e parti di ziektekostenverzekering ei, bo tin ku kubri nan. Pasobra Momento ku bo baha bo no tin werkgever mas, bo tin ku paga esaki te seis sinku lo pa loke ta trata e parti di AOV sigur. Dus AOV awor ta paga mas o menos dieseis por shento. E seis por shento pa e trahadó, nuebe por shento pa e werkgever. Bo no tin werkgever mas, dus ta bo mes mester kubri e 16% aki te na momento ku bo di 65 aña pa bo por haña AOV. Pa tin mesun kos, e penshonado, e penshonado awor aki, ku ta aktualmente penshonado, tin e parti di 6.5% ku e ta paga. Si esun ku bai awor di 60 aña lo bisa paga e e prima total di e gasto di malesa ku ta balorá na 13.4%. Dus gobierno mester bai kubri e total porsentahe aki 16 mas 13 ta kasi 30%. Mi no sa unda gobierno ta bai saka esei pa bo por konvensé hende ki bai. Anto tin hende ku ke bai kas, pero mesun kos tambe tin hende ku Aña tin yu chikitu, aña tin un outo pa paga, semper bai lo tin un argumento pakiko nan no ta kla pa bai kas ainda. Dus bo tin ku bai obligatoriamente pasobra bo tin ku bai spaar riba gastunan di personal ocho miyon pa aña. Sí, awo bo por tin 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 algun otro aspecto ku bo por usa. Caminda cu bo ta coge bijvoorbeeld gastonan di medico, caminda bo ta reprimi e bandanan, anto cu tambe ta forma indirectamente gastonan di medico. Tin tin e manera, gobierno pidi APFO, APFO ta pidi mi ora mi ta conseha nan, splica nan con con pa cosa, mi ta haci por nada shonan, scucha bon, por nada pa bosan. E coki nos ta haciele masha hopi bien mes, nos ta haci na CTTB tambe. Henter trayecto di afloeiing di e personal enanan, ami tabata ta encarga cu nele con copia paso tur bo gobierno. Facil facil par winti cen na boshi. Mi a menciona tambe over di e asunto mi a papia cu mi amigo Kenneth Gesberta, pone numero di auto caminda bo ta paga belasting pa balor di bo auto. Si bo tin un auto chikito cu ta costa doce mil euro, No ta interesa mi, bo ta paga ar na balor di e auto einan. Si bo tin un dump truck grandi, na su balor bo ta paga. Of bo por hasi manera un sistema di balor slash Peso. peso. Tur e konai bo por pensa, masha hopi sèn bo por kosa. Anto kaminda ku nos tin hopi sèn ku Alison no ke tende, Ta ku e estranheronan ku tur dia ta saka mi sèn, ku bo sèn, ku nos sèn. Nan atrap'é, nan atrap'é. Anto, hòrta nan hòrta bo sèn. Saka nos divisas, manda afó, manda afó, manda afó, manda afó. Nos tin ku stòp ku e kos ei, abo si. Un persepshon robes e kos ei ta. Un persepshon robes, kaminda nos ta. antagonisá, nos ta envidiá un grupo. Pa nan, pa nan hopi bia di nos, hopi bia di nos no ta para ketu mes i wak kuantu sèn e yu Kòrsou mes ta manda afó. Nos ta wak e estranhero. No, bo, mi ta referí manda sèn na estranheria, no e estranhero manda sèn. Anto e kos aki tin estudionan hasi riba dje kaba, shonnan e no ta bai deha, no ta por nada a studia e kos aki. Hopi yen pasado kaba no ta por nada ningun gobièrnu di turno No a voer uit e kos aki, pasobra el a hasi bida na Kòrsou mas karu, anto bo no ta bai logra e efekto ku bo ke, pasobra mi ta komprendé ora bo bira na pòmp di gasolina Santa Maria o bo pasa riba Schotwegweg na Noord, bo ta mira e hendenan pará na e lugánan ku ta manda sèn afó. Ta crea percepcion cu e hendenan aki ta haciendo algo malo, No, no, no ta haciendo algo malo. E cu nos ta kere, nos ta kere cu nos lo por haña, haña algo na balansa di impuesto di solo hecho cu e hende ke manda algo pa nan famia. E yu ta haci mesun cos, mesun cos. E ta kai bou di e parti bia mas di e importashon. Mesun kos e ora di lo hasi biznes na Kòrsou mas karu, pasobra e importador tambe ora ke manda sèn afó pa importashon e tambe lo debe paga e mesun fee ei i e importador ei ta bereken den e produkto ku importá pa bende akinanan. Mi ta bai sinta un dia Splica bo, anto mi ta bin cu un persona monetario, financiero. Mi no tin problema. Basta, ami ta bin, ami ta bin cu dos conseho riba mesa. Ta un conseho fe den aña 94, ami si sa. Mi por bisa cu autoridad pasobra ami si sa kico ta ta proposicion di señor Cedric IJzer. Hopi hende ta papia, pero nan no sa kico Cedric IJzer a propone. Ta e tema di discusion, nos a papia, nos por hasta invita e señor un dia como ex miembro di parlamento, parlamento tempo cu apenas 25 aña pa discuti, pa discuti e cos aki, pa discuti e cos aki cu, cu, cu IJzer den, den parlamento. Nos gobernador interino, Señora Michelle Capriles, na 94 tabata den den parlamento momento cu Cedric Eis a bin cu e proposicion aki. Y ta bay un discusion fuerte cu señor Eis e tempo ey. Asina mes. Mi ta, no, mi ta, mi ta corda henter discusion ey cu, cu, cu MC Tromp, caminda cu MC Tromp a bisa cu e no tin razon. Correcto. Anto, Pero el a tin keda e insistí. documentonan ey ami si tin nan. Dus tur hende ta bira wak bente kos. Charles Cooper tambe tin nan, sigur. Juist. Anto ora nos por hiba Toevallig dos siman pasá over di e Anto kos ora nan. ey nos por hiba diskushon ey. No bin ku No, porque mi emocionalmente. un diskushon over di e Correcto. Cedric Eisen. Correcto. E otro ku centros divisas a sali bai. Ah, si ta loke lo bisa 5, 6, no, no. Sí, tin, tin rapportnan, bicho, tin rapportnan. Antillas, tabata Antillas tambe, Sint Maarten ta den, tambe den termino otro calculacion. Dus awor ki mesun calculacion ey, Seri hace e tempo ey no ta cuadra awor ki mas nos tempo di Corsou so. Dus ami no tin problema pa hiba discusion ey hermano. Pero trobe hecho ta keda cu bo tin cu bay busca alternativanan, bo mester bay tuma medida pasobra e peor cos cu bo por haci ta keda sin tuma medida. Anto esey ta e punto cu bo schuiven schuiven pasobra si ta den inicio no laga nos keda schuiven otro aña ta eleccion binti binti toch? Mi no sa mi ta sinti cu te hay que eleccion 2017 eleccion Kun eleccion eleccion planea ta otro aña no binti binti mei 2017 ta ta Eleccion pasobra nos a mira si 54 dia despues bin otro gobierno 2017 si ta bon 21 21 lo ta e aña cu lo mester bai tin eleccion anto bo por keda schuiven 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 por te ya abo no ta esun cu mester tuma medidanan pero mi no sa con nos ta bai con nos ta bai haci nos Esun cu tin Charles Cooper sorry esun cu tin Charles Cooper nos ta bezig ta tratando pa yam'el pasobra nos ta tin pa dos Dos kos ku ta notisia e dianan aki, mi ta tin gana di kombersá ku Nelly over di nan. Señor Charles Cooper, semper bo ta skucha e programa, si awe bo no ta skuch'é ta toevallig. Mi ta mira e. Mi tin su nomi kas, nan man proba na kas, nan proba nomi kas. Nan ta bisoño. No, nos lo tuma lantá caba si. Nos cuerpo ta un hombre cu ta canando den barrio awor ki caba. Porque men ya cuerpo, cuerpo ta deriva den eleccion caba. Sa que ta e otro nomber, no mi cas, por si. No, pero atrobe. Eh. Kos no ta manera fácil, manera bo ta pint'é. No, mi no a pint'é fácil, pero ku e ta, e ta, e ta un issue. Wak, tin yen kos ku ta bai, wak, mi, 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 mi ta un homber masha nacionalista, anto mi no ta, mi no ta skapa di. Mi no ta, mi no ta skapa for di. Na, ten pingin, ten. E, e kos ta. Ke nos tin? Nos tin señor Chaleco. Charles Cooper. Charles Cooper. Si, bo tin sigur. Bon dia, nos tin señor Cooper na liña? Ah, si, korekto, si. No, e stem di Cooper. Si, si, si. Ah, ya, e kos ki tin. Mi no tin. Ah, ah, señor Charles Cooper, bon dia. Etienne ku Alison. Hey, kon ta ku bosan? Bon. Chaleco, kon ta? Feliz dia pa bo, ruman. Danki, igualmente. Ah, dos kos. Ah, nos a papia, segun mi por ta un luna awor ki kaba, over di e raport di defuntu señor doctorando Cedric Eisen. Ah. Mi sa ku bo ta kòrda e. Correcto, kon palabra, si. Bo a kere di wak pa mi pa nos por a sinta un dia kòmbersá over di dje kò kò para bo ta bo a logra bo Pues ami machtig no a haña e raporte ainda, pero mi sa si su kontenido. Oké, Poko manera oké. ke mi por papia riba su kontenido, anytime. Nos ta bai papia un un di dianan aki ku bo, nos ta bai yama bo. Di komo yama bo, bo tabata ta den e sentro di Santa Maria. Korekto. Kaminda bo a trese alternativanan. Splika nos pueblo ta kiko en nutshell ba ba trata na splika. Ok, den nutshell, ba basikamente mi lokual ku mi a proponé i mi a mand'el tambe pa diferente hende den app group etcetera, por sa probablemente boso tambe lo a ñele, tin kuatro senario ku mi ta wak pa short term, anto Un senario so long term, ok? A ami, e locual cu Gabinete Rhuggenaath ta haciendo awor aki y tambe Chonky de Lanoy etcetera, nan no ta bay logra pa long term. Ami no ta mira ele pasobra no e no ta bin ca nan curpa den momentonan aki pa long term cu refineria. Ke men di bo ta bin cay back riba e parti di short term. Anto short term, locual cu mi ta mira como factibel ta cuatro scenario. Un, un scenario ta e scenario di duna servicio, ke men un style men dice tolling. Abo tin crudo of bo por yega na crudo, anto abo ke pa un hende procese pa bo, transforma e crudo den un productonan y na bo bo productonan bek bo mester markete, bo mester bende nan. Esey, esey ta un posibilidad real y tin diferente hende ka acerca refineria di Corsou pa kesey, pero ketu bay nan ta pretende den nan locura di long term ke men nan ta bezig ta wak un operador pa long term. Anto nan no ta bay keda kla pasobra manera wak a bisa awor ei. Dus mi ta spera ku mas lihe posibel nan wowo i nan oreanan lo habri i nan kuminsá skucha di hendenan ku sa den materia i kuminsá na atendé ku e parti di laga nos bisa short term. E di dos alternativa ku mi a presentá ta e parti kaminda ku bo bai un joint venture. Un joint venture ta, ami ta fuerte den refinashon, shen piko aña kaba nos a refiná ke nos tin sufisiente eksperensia, pero nos no tin sufisiente eksperensia, nos no tin, nos no tin sufisiente eksperensia den e parti di trading. Tin hende ta cuestiona esey, cu ta bisa cu nos tin. Ami ta bisa bo cu nos no tin, pasobra nan ta kere cu e trading ta locual cu Curoil ta haci, cumpra, etcetera, of bende. Esey ta, esey ta trading, trading che, ok? Den, den asunto di crudo cu producto bo mester ta trader realmente, ok? Anto e ora ey, den esey nos ta poco, nos falta experiencia, anto. E ora ei mi ta bisa bo por joint venture ku hendenan ku si tin esei den merkado, anto e ora ei bo ta kompartí e ganashi. Ok? Dus esei ta e di dos posibilidat ta joint venture. Promé ta service tolling, service center, ke men nan mi bo abo ta bin ku bo krudo, bo mes ta transport'é, ami ta disproses'é pa bo, mi ta kobra bo un fee pa e pa mi a transformá bo krudo den produktonan i E abo mes ta koe bo bo produktonan bai kuné kaminda mester bai i bai bende nan. Mi tin nada niks te maka kuné e produktonan ni e krudo ku ta bin. Dus esei ta unu, di dos ta e parti di joint venture einan si ta nos dos huntu ta busk'é. E di tres posibilidat ta e parti ku nos mes por, ku nos mes komo yunan di Kòrsou por bai run nos refineria. Pero e ora ei bo mester di bastante miyon, pasobra bo mester tin sigur mínimo dos luna di wanta sla. Ke men na mi yama asina aki, un luna di wanta sla, anto kesei ke men di bo ta wanta sla ku di e di dos luna. Si bo kue refineria ta tin un un pa bo por kore bon bo mester di 180 pa 220 mil barí pa dia. Si bo kue un promedio di doshen doshen mil barí pa dia, male ku 30 dia, I male esei ku sinkuenta dòler pa kada barí di krudo ku bo tin ku bai kumpra. Esei ta nifiká e ora ei ku bo ta yega na montantenan di treshen mil, treshen mion dòler ku bo mester pa kore un luna di refineria. Ok? E ora ei pa bo tin kurpi ku ora bo ora bo prosesá e krudo ei, i bo tene almacená den tanki e productonan, bo tin cu bay bende. Anto benta por ta un ta bay dje mes liei, por ta bo mester di un dos, tres siman pa bo bende bo productonan. Anto esey ta pesey mi ta papiando di ori dos luna, ke mende cu bo mester di seishen miyon dollar bo mester pone riba mesa pa bo por atende esey. Awor con bo por yega na e seishen miyon dollar ey? Esey ta e pregunta logico cu tur hende ta haci. Bon, masha masha facil mes. Uno ta bo por haña hende y fonan atrobe, joint venture, cu ta cu ta sòru pa bo haña un liña di credito di por lo menos dos luna. Ok, manera manera Curoil tabata duna Inselair. Hende por comprende kico mi kende cu liña di credito. Ke men di nan tabata suminis Curoil tabata suministra Inselair combustibel pa nan avionnan. Anto nan ta haña dos luna, tin bes ta tres, cuater luna di liña di credito. Esey mesun cos, bo por haña info ta na ta busca liña di credito pa bo di seishen miyon dollar, anto eri bo ta paga nan un fee den e parti ey pasobra nan a busca esey pa bo y nan a haber liña di credito. No problem at all. Un otro posibilidad ta pa bo yega na e seishen miyon ta cu bo mes ta pone un garantsteller. Ke men di mesun cos cu Si ami ta bay banco, nan ta pidi mi bon bin cu un borg, of pone bo cas como collateral, manera nos tin mele. Bon, den e caso aki nos tin Bullenbaai cu ta bal un punto un biyon dollar, scucha bon, 1100 miyon dollar, ok, un punto un biyon. Dus esei Bullenbaai, Bullenbaai ta bal. Ke men di, si bo kue mas o menos mitar di esei, ta lokual ku nos tin ku bai buska, di lokual ku Bullenbaai ta bai, nos tin ku bai buska riba merkado pa fia pa nos por run nos propio refineria. Anto bo por pone e ora ei Bullenbaai komo collateral, komo garantia pa e fiansa ei. I e ta un fiansa sigur, ke men no ta un fiansa ku ta bai pèrdí pasobra Den mundu tur hende mester kore auto, tur hende ke kore kiko, a kolekta tin un ku haña su fuel pa traha koriente. Ku otro palabra, bo ta haña e sèn ei i mas bèk. Ke men di e ta un e ta un negoshi ku bo por hasi. Awor, en bèrdat e margen di refineria, di nos refineria, e margen ta nifiká ku e e e lokual ku bo por gana, Kumpra i bende. e ta ga e ta dje grandi ei, bo por hasié mas grandi ora bo bai baha bo gastunan. Anto den un senario aki di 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 baha gastu, bo por papia ku e sindikatonan i wak kiko e e pa pa salbaguardiá ke men òf tur hende ta bai kas òf tur hende ta bai leveren algu. Bo ke manera mi ta kere si bo papia ku nan mi ta kere nan ta yega na leveren algu pa ki bo ta hasi pa bo por hasi e negoshi ora bo mes ta bai hasiele bo bo ta hasiele sigur den kuminsamentu ku bo tin gastunan un tiki mas haltu bo pa bo hasié faktibel bo mester por Papia ku sindikatonan pa pa e trahadónan leveren. No, si no nos tur ta bay kas no. Ke men dor nos tin un desastre riba e pais aki ekonómiko i sosial i tur e kosnan ku ta bin huntu kuné. Ke men di ta esei ta e alternativanan. Tin un mas ku a presentá den P2A pero ami no ta konsiderá esei komo unu real ku ta e karta ku a bin di minister di petrolio di Venezuela Manuel Quevedo. A bin cu un carta ey, pero ya, ami, ami, bo sa tipo di madil asina tanto cu venezolano y mi ta casa cu uno, cu ami ta gusta mira hechos. Anto e hechos ey a traves di tur e añanan cu nos ta purba atende cu Venezuela, Nan no ta responde y awor aki di repente awor si Tin un carta nan ta ka kere bin tira un un fi ami ta yama koe un fiou den bo sa kon bin tira un un kos pa brua tera un ratu pero mi ta kere ku gobierno mester keda fiho den ok si bo ke bini no bin ku carta pa mi. bini ku konkretamente kuminsá mustra mi awor. Ora mi wak e barku for mi ta kere. Korekto, kuminsá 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 pone daad tra'i bo palabranan. Dus e e senario mi a pone komo number kuater pero Bo no ta mes un no ta kos kere ku masha ami den ta dje. ami lo bai hasi masha kos kuné a ménos ku di nan parti nan bin laga nos papia bin lembe ami. Nan mi bisa asina aki ami ta bai lembe nan. Bo komprende? Mi ta mi ta sinti ku number tres ta bo favorito. Sí, number tres ta mi favorito sigur. Anto number tres un tres A tambe na dje ku a m'a bisa ku asta bo por paso Bullenbaai, mind you, Bullenbaai por produsí pa Kòrsou 31 mion florin tur luna, ok? E ta dieseis punto un mion dòler e por produsí pasobra e e kapasidat di almasenahe di Bullenbaai ta ongeveer dieseis punto un mion. Barí bo por almacená einan y si bo coge un dollar pa barí, anto e ora bo ta yega na e tur luna bo por haña for di esey. Esey tambe por sirbi pa laga nos bisa yuda paga salaris, mind you no, salarisnan di refineria, tur hende den refineria Isla ta gana 12 pa 15 miyon florin tur luna no. No ta wega e cos ta. Abo ta abo ta biba den mesun pensamentu ku señora Marilyn Moses ku ta sera gobierno ke sera e e Definitivamente tur locual ku gobierno ta e e hechosnan ku e i of Chonky de la Noy ta kana papia den prensa i i e hasi ta pa sera refineria. Esei ami ta bisa bo mi ta onderstreep esei mi ta mi ta sigur di akuerdo Ku señora Moses, ya sa promé ku mi kisa m'a bis'ele tambe, pasobra mi no ta mira e gobièrnu ta tindakla. Anke mi tin ku bisa bo ku m'a presentá e lokual ku mi ta papiando ku bo i ku oyentenan awor aki, ke mi alternativanan, Meneer Rhuggenaath a aserká mi den parlamento, el a pidi mi e, m'a dun'ele, mi ta kere ta ki dia ta djarason e nos ta den parlamento, ta djamarse ei, Anto e ora ei ke mi di m'a dunele e presentashon, anto e di ku mi e ta bai maka er werk van. Mi ta spera sinseramente dus ku mesun kos m'a bisa di e venezolano, mi ta bisa di e gobièrnu aki tambe. No bin no bin bisa mi si si oke mi ta bai maka werk van anto mi ta tende nada mas di bo. Si realmente, anto hasta m'a bisa tambe, ami ta dispuesto. Na trek e asuntu aki, mi ta sali fi parlamento, anto trek e, pero basta ku nos ta serio i basta ku nos tin kurashi pa bai riba e rutanan. I por ta ami ta bisa, mi mi ta pensa, mi ta kere ku ta ami tin e solushon total, pero por ta un hende ku wak e presentashon ei por yuda mehor'é. Meneer. Nan a mitá pone tur nan nishi den mesun direkshon. Ta p'esei mi a bisa tambe na final, si bo tin e dokumento ei, mi a bisa tin un par di randvoorwaarden. Gobièrnu parker tur asuntu rondó di belasting, rondó di refinashon un ratu. Pasobra kada be ku un manera un negoshi lanta, gobièrnu ta promé ku ke ku ke ku ke mat'é dor di e no ta laga e negoshi ni kuminsá floresé, anto e ke un pida belasting afó. Den e kaso aki, a mi ta bisa un randvoorwaarde ta parker tur belasting rondó di Refinashon di petroli un ratu, por ta pa un dos aña, anto e pa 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 e sèn ku bo produsí drai den, no e sèn ku bo produsí un pida tin ku bai pa belasting, no. Basta e sèn ku bo produsí komo komo yunan di Kòrsou mes ku ta oper'é, hink'el e bèk den negoshi pa mehorá e negoshi. Esei mi ta tenta un randvoorwaarde i di dos randvoorwaarde ta ku tur nanishi mester ta den mesun direkshon, ke men bo mester un hòmber Òf un muhé ku man duru, ku bos haltu, ku ta dal man riba mesa, ku ta bai laga hendenan bai papia, kana lo papia, diskutí eindeloos. Ke men di, gewoon laga nos bisa un, mi ke bisa e palabra aki, pa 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 no nan no koe bai hasi mas mal uso polítiko di dje, pero nan bisa asina aki, un hòmber ku Ora e papia, te ta papia, anto that's it. Zak de web. Nos ta bin bek lo Timmy. Ey, mi ta bin, mi ke papia ku bo tambe otro siman over di politiek dom. Wat, komo yama e nan Ay, si, nan ta politiek dom pasobra e lokual ku nan a pasa den parlamento, na lugá di bo krusa e aisle, bo bin sinta papia ku nos i wak ku nos por yega huntu, nan a kore in ku un moshon den otro den. Anto e ora ei e moshon ei ta nanse morto pasobra nan por nan por organisa ni un reunion. Escucha bon, ni un reunion di e comishon ei nan no por haci pasobra den nos reglamento di orden ta para cu pa bo tin quorum den cualke un di reunion di comishon bo mester tin de helft plus een di fracties. Ke men di cu otro palabra, Bo mester si di bo tin shete oposicion. fraccion, bo nan ta tres so cu a bay vota pro e moshon ei. Nos ta kuater fraccion aki banda cu a vota contra, cu otro palabra si bo a vota contra ki bo ta participá. Cu otro palabra e ora ei Nan nan ta nan haña un Pyrrhus overwinning, nos ta bisa el'e, ku nan a kere ku nan a gana algu, pero nan no a gana nada. Kisas nan ta politiek naïef? Sí, sí, korekto. Ami tambe un tin ma brutu, pasobra mi sa mi tin ku brutu den politiek. Abo ta papia di naïef, mi ta bisa nan ta dom, bobo. Ja, ja. Nos lo papia, señor Cooper. Masha, masha, masha danki mes pa cosa cu nos. Tema na bord. Nos ta keda hunto cu bot pone man na e pols, pasobra cu naturalmente cos ki ta bay caba voorlopig. Nos a duna, mi sa cu a toca nos duna un pronostico caba cu e comision lo no yega na e solucion pasobra cu e inversion cu tin cu bay wordo haci den isla ta cuantioso, anto segun mi nuende no ta para. Correcto, si. Ocho shen miyon di backlog. Ke men di di backlog di maintenance, ke men di bon daña bo ku no hende bin nan ku nan kurpa den e kos ei dje forma aki. Anto pa e long term, eigenlijk, nan mi sa bo esaki, nan mi kaba mi disertashon awe esaki. Sindikatonan di isla vooral, i otro sindikatonan, bo stan lanta fei soño. Ta ta sinku pasai diesdos ta bati, no sinku pa diesdos, sinku pasai diesdos ta batiendo aki pa nos ekonomia i pa pannan di trahadónan. Bo san ta ke tu bai ta kere den kartanan fei PDVSA ku tipo di kosnan ei. Bo san kuminsá buta preshon pa e gobièrnu aki di Rhuggenaath. Ta dos kos tin, òf bo ta bira bai sinta na mesa ku e chinesnan pa, esaki nan awor mi ta papia di long term, oke? Ke men di short term ta un dos aña, esei mi a kabis present'é tur awor, tur e kuater senarionan ei. Pero e senario long term ta, e unico cu bay hinca e cen den nos refineria, esunnan cu tin triliunen cu nan sa kico nan haci cune. Bon. Senta chines. Ke men of gobierno ta bay sinta na mesa cu chinesnan of gobierno ta bay cas. Esey sindicatonan tin cu haci. Hermano. Stop di bira. Sorry ke palabra, stop di bira atras. Ok, hermano, danki. Bon, bon fin di siman. Otro semana nos ta papia over di e asunto di mes Kòrsou tambe, kos ke para bira un kos. Ma komende ke resultado tabata net lo al reves di loke sali, ke mi a sali tres, dos, uno. Bon, Anto, nos no siña biba ku nel. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra di nuebor pa dies or, aki na bo Radio Hoyer, E Solo di Pueblo. Patrosiná pa UTS, ACU, APFO, E-Zone, Landsloterij i Curinde. Y nos te Tribuna Popular biba manera bo acostumbrá. Nan mi cuminsa cu manda felicitacion pa e muher cu hoy en dia ta manda den mi bida. E muher cu tin un luna y mei cu te a tuma e prome lugar. Mi mama tabata na prome lugar, despues cu mi mama fayece, el a pasa bay na e prome lugar. Esaki ta mi yu muhe cu awe ta di fiesta, Tiara Denise Maria Rosario. Papa bisa e bon? Awe el a cumpli diesnuebe aña. Ta na Hulanda ya. Mucho ta haci su tata masha masha orguyoso. Ta bay bon na Hulanda, ta hopi great ta bay bon. Mi a gradeci na su tanta Mina cu a dunele tur e sosten e añanan na Hulanda. Mi amor, felicidad, gosa di bo aña awe, pasa dushi, di parti di mama tambe aki na Corsou. Mi ta kere ku mama lo a yama bo p'e keda so rera ora di Yolanda pa yama bo pabien. Tur kos bon di bo wela tambe Mimi, bo tio Ramon, naturalmente di tante Mina, di tanti ku Dino, Dennis, naturalmente tambe di tio Kenneth Hasset ta manda felisita bo. Tio Kenneth ta seta mi caba di manda papa un app pa bisa yama bo pabien. Anyway, di tur e sobra tio cu tantanan, felicitacion pa bo awe mi amor te aynan na Hulandes. Tur cos bon. Un amigo di nos ame Rudson Lucas awe na Catedral di Pietermaai. Rudson Lucas ta bai bira no mi ta kere e ta sigur un di esnan kla pa bai bira diakono mi ta kere sigur e ta Rudson Lucas e yama Ministerio di Lector y Acolito no alcoholico sino alcoholico Rudson Lucas awe mi hinta na. Djasabra ki nuebor na Katedral di Pietermaai. Brother, tur kos bon, felisidat. Great pa bo kosnan. Segun mi Zus Lucas si e bira algo ta pastor. Casi casi. Ainda ainda djis un tiki. Si lo bira diacono despues bira pastor. E nan nos a topa ayer anochi na Greenhouse tambe. Felicidades. Tur cos bon. Nan sa ta ken. Un tenor di papia. Ken mas? Ken mas? Ken mas? Naturalmente. Ah, nos tin pendiente hopi. Hopi yamada m'a haña, no ta di Carolina so, pero tin mas yamada ku m'a haña di muchanan ku ta kaba komo dosente di spañó, anto nan ta sinta na kas ta wak plafond òf otro ta konta tegels den nan kas, pasobra no tin ku hasi. Minister, nos tin ku papia ku bo over di esaki, kiko ta pasando? Studiefinanciering, señora Juliette, nos tin ku papia ku bo tambe pa stòp di duna Beka pa bai studia spañó pasobra tin sufisiente na Kòrsou ku ta bezig ta kontando e mosaiko den nan kas òf ta wak ki koló di plafònt nan tin. Pasobra no tin nada hasi. Anto ta duna muhé, sòri, hende muhé stazjèr hulandes pa kosa. Awe nos tin dos editorial, uno di nos amigo Alison i un di mi persona. Danki na e hendenan ku ta. Ah, bo ta ke? Ok. Anto nos tin nos gran amigo sorpresa di diestres aña pasá tambe huntu ku nos awe. Na mi laga nan introdusí nan mes, despues mi ta duna mi editorial, despues nos ta bai pa e puntonan awe mi hinta. Alison! Bon dia, bon dia, un bon dia tur nos oyentenan, un bon dia tambe na nos gran amigo Y aquellos tiempos di Partido Nacional. Sí. Nuestro amigo Hans, un beetje mester introducir su mes. Un bon dia na tur nos oyentenan, na tur chauffeur busnan, na nos amigo Rufo, Rufo di Transportbedrijf, ku tambe ta den sintonia di e programa aki. Tur tur hende ta pendiente di kiko nos tin tur djasabra. Lami tambe manda un pabien tambe, e kaso aki pa mi mama. Ku dia bintishete ultimo a kumpli edat bunita di 79 aña. Mi amor, bo mesa. Bo mama? Mi mama tin, si, mi mama ta. Shete nuebe? Shete nuebe el a kumpli dia bintishete ultimo. Nos a tin e plaser di bishit'é i pasa rato den ameno atrobe. Manera ku bo sa mi mama tin e malesa ku mi no deseá ningun ningun hende ku ta Alzheimer. Ok, si bo ta. Den su epoka. Anto rei. Tòg bo i no sa kisas ku abo t'ei, pero bo si sa ke t'ei. Sí. Anto te Koe ta konta. Koe si ta konta. Ku nos ta masha agradesido i mi lera 69 aña tin bia ku mi doló, pero esei ta bida. Nos t'ei, dame duna chèns tambe pa nos amigu pa introdusí su mes. Hans, kon. Tom Hans! 13 aña pasá. Konta. Bon, ami lo bisa 2004. Sí. Anto e parti di unda nos a cuminsa anto unda nos a sigui ta hopi importante. Pero nos ta papia esei awor. Si, Etienne, Alison y tambe Harriet. So eigenlijk Harriet ta part of the team. Anto hopi bia e ta haña e reconocimiento. Awe mi nomber ta Hans Els, pa esunnan cu no sa, mi ta cofundador di e programa aki Tribuna Popular hunto naturalmente cu nos gran amigo Etienne Rosario, nan ta bisa Etienne Coromoto Rosario, hopi nan sa esei tambe. Hans, ba bin, ba bin. Ba bin, ba kuminsá ku e bicho. Pero no, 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 tende, tende. Bo tin ku wak asina. Bo ta mira oyente ku Hans a biba na, Hans a biba na Brasil. Ke meni, bo ta mira ku e. No, wak aki Etienne. Bo tin ku, bo tin ku apresiá ku nan duna bo e nòmber Coromoto. Paso esei ke men bo ta un hòmber bendishoná. Mi ta bendishoná. I mi ta awe m'a bin pa felisitá bo i felisitá un otro meneer tambe aki na Kòrsou. Paso mi ke bisa ku di dia nos a kuminsá e programa aki, anto paga tin un rato bo regresá. Por ta abo den e kayente di e trabou bo bo ta bo ta ripará. Pero ami yo den distansianan ku ami sa tin for di Kòrsou, ami si ta sigui e sigui e programa. Wak ki a sosodé den último añanan? Ya? No, no, no. Laga mi bai bèk. Despensa, shonnan. Despensa. Laga mi kaba ku mi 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 felisitashon òf mi presensia. Ta un plaser pa mi ta bèk den e programa, maske ta un ratu. Mi ta pasando di tránsito Kòrsou, m'a disidí adelantá Ku Etienne ku mi lo kier a den e kuadro di konte mi konteo dje sinku aña. Di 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 Tribuna Popular. Si mi check Lilo, Lilo Sulvaran. 2004, bai back. Lilo Sulvaran. Nos nos ta cumpliendo 15 aña. Juni, Juni Sluis. Juni Sluis cu ta piloto tempo. Si. Anyway. Ainda. Bon, ok. Pero viniendo back, e programa aki a nace den un temporada cu um, tabata tin un dominio den un otro emisora. Anto e emisora ei a scoge di simpatisa su mes cu un gremio, un gremio politico, un gremio comercial. Anto e pueblo, e comunidad mes tabata haya informacion, si bo ta corda. Eenzijdig. Si, masha limita. Anto nos, nos aki den e trabou ku nos tabata traha na e institushon ku nos a traha, nos a bisa bon. Nos ta, nos tabata hende establesé na e momento ei i nos kier a duna un apoyo. So abo ta di Santa Elena, ami ta di Mundu Nobo. Hendenan masha komon. Henriette? Anto nos di ban duna un aporte. I ora nos a kuminsá Tribuna Popular. Pero, awor aki ta bin e punto. Mi ke felicita abo, Etienne C. Rosario, pa a mantene justamente e disciplina, e perseverancia. Consistencia. Ta mes cos, pero ok, nos ta bisa consistencia enton, continuidad. Pasobra dicon e programa aki, Entretanto, e programa ku mi mama referí di dje na e otro radio ei. Ta bou aya. Na otro banda. Entretanto, e programa aki ta esun mas skuchá i a buta e radio aya i e programa aya schuif di orario. Ku nan mester bai atardi tambe. Anto ku, anto, anto, anto. Nos tabata e young guys on the block diesinku aña pasá. Nan tabata hasi chèrche di nos. Kòrda bon, ta hendenan pisá, no? Mi kiben hendenan di trayektoria. Gevestigde mensen. Gevestigde mensen bij den Banko Sentral ku kiko òf ata nan ta periodista pero si nan ta periodista anto nan ta den Banko Sentral anto hendenan ku laga nos bisa pa duna nan rèspèt nan ta tin nan posishon e tempu ya. Pues. Ami ke ami a bin pa mi felisitá abo awe, mi a bin pa felisitá bo tambe. Un otro kos ku nos ta kompartí ku ta Jong Holland. Ya, ami ta presidente di Jong Holland na 2006 pa 2009. Despues bo Daniel Hodge, no? Anto despues Daniel a bini. Anto ami a haña Jong Holland, ami a haña Jong Holland den degradashon. Skucha aki Ariet i pueblo di Kòrsou. Ora ami a haña Jong Holland komo presidente no, ta degradá Jong Holland ta bai. Anto mi ta menshoná nòmber tambe. Teamnan manera Sitoknan ku eks presidente Ramon Chong ta bisa ta bisa mi, ah bo ta bai den e team ei, e team ta degradá i ta degradá. Etienne. Mas e campeon pa bo. No es eso, wanto no. Pa bo pa bo No, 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 laga mi conta historia si. Laga mi conta historia si. Venga, venga, venga. Laga mi conta historia. Jong Holland tabata degradando. Anto den e tres aña cu ami tabata presidente, o sea, ami ta bira presidente tin bia di cosnan, pero ami nunca ta keda e long haul nan di dies, binti aña, so, hende ta falta di bo, anto abo tambe ta bira blind. Ma hasi e trabou di básiko. Nos no bai drenta den e kos ei. Anto, ta Etienne nos ta papiando over dje. Dus ki ta sosodé? Etienne ta tuma fo'i Daniel Hodge. Daniel Hodge tambe, mi ke sa, el a bira. El a sai tambe, si. Si, el a keda, El a bira, el el a a keda director di, poko. el a director di El a bira Plaza director, Abao. despues prome minister. Anto, Etienne a tuma over. I Etienne a hasi Jong Holland kampion. Dus, ami ku Etienne tin hopi en komun. Etienne a tra, nos a traha huntu na APNA e tempu ya, i Etienne tin un otro kos ku ami kuné na e momento mi ta bai ta relevante, pero nos tin un kos hopi bon, hopi fuerte, di 250 aña aki na na Boneiru. Dus Etienne, masha danki. Bon, nos ta mason. Nos ta mason huntu. Mi no tin mas bieu ku Nancy. Sí, no bieu di edad. No bieu di edad, di rango. Pero e punto ta, e punto ta ku Etienne mi ke felicita bo pa bo perseverancia, bo trabou, bo dedicacion tur djasabra na e programa aki. Thanks. E koe a pone ku en berdad nos ta e prome kos ku nos ta skucha, nos ta marka pauta, mi ta bati pechu grita ku nos ta marka pauta na Kòrsou, ta nos ta disidí ki ta bira notisia i kiko no. Anto, Anto nos tabata hasi pronóstiko, bo ta kòrda? Mi ta kòrda e koi. Anto ainda nos ta siele, bo tene? Sí, mi, mi sa, mi sa. Me, ma, anke e, e pronóstikonan ta, ta, ta hopi kòrt op, nos tabata hasi pronóstiko dos, tres luna. Kos ta bira, wak kos ta No, bira pero hot, e no? tabata ta ku nos tabata premirá kosnan, anto no hasiendo nada straño, no? Gewoon debí di volg, balansa di pago, partido politiconan, empresanan, bo sa adelantá kiko ta bai sosodé den maneho di e empresanan òf institushonnan ei. Anto e ora ei nos e programa aki, a diferensia di e otronan ku ta gewoon papia i duna nan mes opinion, e diferensia di Tribuna Popular Hustamente tabata ta, i mi ta sigui mira ku e ta sosodé, ku unda bo ta duna un kontenido, bo ta duna un splikashon i den e proseso bo ta duna un solushon tambe. Anto Alison ta ya golpi pasobra nan ta bisa. Bon, pero ta part of the territory, Alison. No, e berdad, Sneaky, ku hopi bia nos tabata riska bai e extra mile ku ñuene no ta bai. Sí. Den mi editorial djawe mi tabata bai para ketu rato riba. Locual cu hopi hende bin ta apunta na mi, Wak, kico ta sucede? Nos tur aki a biba na Hulanda, nos tur akinan a studia na Hulanda y nos tur sa con media ta funciona na Hulanda. Tur hende sa e coy. Nos tur aki den a caba na nivel universitario, nos tur sinta aki den nan pa colmo e ta a duna les, anto pa colmo no dunando les awor ki na universidad, di nifica cu bo sa precies kico ta bezig cu nele, nos tur sa tambe kico ta wordo verwacht di e pueblo kinanan. Haci sociologia, anto mi sa tambe cu te un leu bo por yega cu un comunidad. Kico ta sucede? Bo no por kwe klakeloos tur kos over di Hulanda, anto kere ku bo ta pasa tur akinanan. Mi ta haña ku nos mester tin rèspèt pa nos mandatarionan. Nos, kada bon, nos ta bai hopi leu. Tribuna Popular ta riska pa bai e extra mile, pero nos no ta bai e dòbel extra mile. Esei si nos no ta bai. Nos no ta, ami ku Zita por a kwe ku otro, sorry, ami ku Zita por a kwe ku otro, mahos meneer nan ta bisa, Ku tur e respet, señora, over di bo proyectonan, nos nunca, nunca, nunca no ta falta respet na e persona, pasobra cu e persona ta ni bo, cual bo, ni si nos no ta, ami no ta yama hende bo, na edad cu mi tin aki nan, na edad cu mi tin aki, cu mi a caba di, mi yu muhe a caba di diesnuebe aña, mi a siñ'ele cu bo no ta yama hende bo. Hende grandi, hende den funccion, bo ta respeta nan. No ta bai pa cu bo ta chifla of no, bo ta respeta hendenan cosa. Ami dicidi pa un hende con e ta conduci su programa? Hamas! Cada ken dicidi pa nan mes. Mi no ta critica niun hende con nan ta conduci nan programa, nan asunto con nan ta conduci nan programa. Loke mi ta bisa ta cu akinan nan si cerca nos, nos ta haci respet. Nos no ta imita. Nos ta pone bloki, nos ta esun ku ta disidí kiko ta bira notisia su siguiente siman i si bo wak e siman aki, Alison, bo ta kòrda? Abo taba falta! Direktor di Radio Hoyer Henriette a kuri sera e kos kaminda ku nos nos titulo tabata bisa Miss Hulanda Of Miss Kòrsou. of Miss Kòrsou pasobra ku informashonnan ku nos tabata karesé di dje ta ta ku ta señora hulandes A sali numo uno, e señora Bonifacio numo dos, e señora Ataf numo tres, anto cu un dado momento a bin asina tanto presion cu nan haci chocococo, bolta y bira bolta numo tres cu numo uno, nan a bolto, of ta no, nan a haci Ataf numo uno, señora Holandes numo dos, anto señora Bonifacio numo tres. Nos ta tin e informacion y nos tabata ta e prome, vuelvo y lo repito, nos tabata e prome cu ta tinele. di nos fuentenan. Nos ta tin, ultimo aki, un kos grandi ku tabata den kos di Centrale Bank. Nos, nos tabata ta tin un chesnan promé. E asuntu di um, ku no, no, no hay operador pa isla. Nos ta tene el promé. E hecho ku nan ta tin e komishon di, di um, MDPVD, nos ta tene promé. Um, anyway, mi asina ki mi bai back den historia pa bo bisa bo kuantu kos. Paso, pero nos hasi tur kos Ku respet, anto lokual ku Helen a siña nos, pasobra tabata bon, dos leermeester nos ta tin, Lilo Sulbaran ku Helen Hoyer. Skucha bon no, Lilo Sulbaran ku Helen Hoyer. Anto, Bo ta kòrda sorry, ko'i? sorry ku mi ta interrumpí, pero nos ta tin defunto. Hernandez, Aitel Hernandez tambe, ku tabata tin un invalshoek merikano. Ta na radio ta ta. Sí, anto Chai, Chai su, su señora ku ta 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 Zaida, su nomber, Hernandez tambe. Sí. Nan tambe, Zaida ta tin e parti di diplomasia kuné. Ahora, yo na mi te konta boso un, mi sa ku nunka mas hasi koi, pero mi te konta boso un bia un koka pasa ku Kenchi a set mi acto primo su mama, yu di Zaida. Ami cu Hans a cuminsa e programa Tribuna Popular. Prome programa nos a start cune, nos a invita un politico, mi no ta menciona su nomber pasobra e no ta politico mas. Fuerte e persona ki ta ta den politico. Nos a cuminsa e programa, e persona no a bini. Nos ta bai, nos no sa ki nos papia, nos ta yena programa, yena programa, yena programa. Anto, en, segun e nervio ta subi, e rabia tambe ta subi ku nos ke bisa ta ke persona ta pa cosa. Anto Zaidi di, absolutamente ku no, bo no ta menshoné. Bo tin ku surpasá e momento. Pasa e momento, anto despues wak. So, por ta ku bo ta pone e señor ku su kara òf meneer ku su kara na bèrgwensa, ta resultá ku ta un aksidente el haña. Por ta ku ta e fooi ta pará ku flat tire òf por ta e ta na porta pará pero e no por drenta pasobra e bèl no ta traha. Ke men di bo no sa na unda e fout ta, ke men di awoki hasi bo programa manera ku si e no lo no a bini anto bo bai. I nos a yene e tempu. I nos a yene el. I despues a bin resultá ku e persona kere ku tabata ta en bes di dos or, e tempu nos ta ta kuminsá dos or di merdia pa tres or dje tardi, el a kere ta tres or dje tardi e programa ta kuminsá, el a kana yega tres or. Bo komprendé? Loke mi ke splika ta ku un dado momento nos programa ta tantu asina ki nan a wantá pasobra ku nos sa di duna rèspèt. Un abraso pa nos amigu Kenneth Gijsbertha. Brother, ami bisa bo, si tabata ami, Awor ku lo ta tin waya ku mic ku koki pra benta un manda, lo ba ranka tur kopi mi ku papá bai. Tabata ami. Bo ta papia asina ku mi? Ba wak-e? Si, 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 mi ta, mi Bo ta papia asina ku mi? Ma wak-e foi, E gai ta, mi di cosa kubisa. e gai ta hombo, pali hombo. Ma, ma mira, e ke Petje af. Mi ta hasi uso di e derechi di e kas ki un bia mas. Cosa bo ke ke bia un bia como hombo surdo ki muda ki den. En ke papia bisa e shen kilo mas, e ta su derecho di cosa. Shen kilo no a sosode. Bo por papia di un kos ku no sosode ketu bai. Pasobra wak, mi sa ku mi a bira e rueda di prensa di e minister di Justisia mes. E tambe ta dando e rueda di prensa siman pasá. Sí. Enton, e na rekonosé ku manera ku hey, nos a pèrdè e e guera aki, bataya aki. Anto, mesun kos ku e kas di seishen kilo. Si parlamento ta esun ku pueblo a skohe mes no ta interesá den esaki, Un ciudadano, pober ciudadano ni ami ki, ki interes mi tin di bai bringa riba un caso cu segun mi na mi concepto no a sucede. Pero Alison. Ey, nan di no stoy broma. Nos amigo, nos amigo di Santa Maria di no stoy broma un tiki. E sa cu e programa ta bon, gewoon kla, a caba. Ok, bo ta bon kla. Laga mi duna un comentario si for di un angulo di djafó internacionalmente. Mi ta kere cu si e robo di e seishen kilo no a tuma luga, mi ta ba, ami cu ta pafó, mi no ta bay drenta, mi ta bay haci mesco cu Alison, mi ta reserva mi opinion, so mi no sa. Un cos mi ke bisa, whoever cu mester haci e trabou di polish e imagen di Corsou, Hacié rápido, paso nos ta registrá na FBI, otro agencianan di siguridad y, laga nos bisa, di aparatonan policial, si a haña e notificacion ey. Anto mi ta kere ta tarea, anto mi ta bay basá riba loke Alison ta bisa, cu si e no a tuma lugá, anto cu por ta a hañ'é of whatever, Trata di korigí e imágen di Kòrsou. Hasi un fabor, pasobra nos tur ta yui Kòrsou aki, por ta un mas ku e otro, pasobra ba keda na Kòrsou, ba chambuká den e krísis, pero un kos si, paso Kòrsou. ta biba di e relashon internashonal. Kòrsou ta hasi komersio eksterior i su turismo tambe i prinsipalmente, laga mi bisa e punto, e komersio. Pasobra si nos no por interseptá i kuida un pakete di e magnitut ei, hendenan ta bai konsiderá nos port, nos pòrt di entrada por ta komo dudoso. Mi ta duna bosnan un ehèmpel. Repúblika Dominikana na e momento aki ta pasando dor di un ola ku merikanonan ta muriendo. Sí, manera. Anto, somewhere or the other, mi no a investigá e kos, pero mi ta tuma e for di notisia internashonal, e ta hasiendo daño. Sí, komo no? E ta hasiendo daño. Anto e ora e biniendo bèk na Kòrsou, So ta Kòrsou nos ta papiando, ami ta haña ku si a konstatá Alison ku e produkto t'ei òf al a ser somewhere or the other bon wardá pero un por a hañ'é. Laga mi bot'é den e kuadro ei. Anto nan a hañ'é bèk. Anto minister ta bisa tende, geen vuiltje in de lucht. Ok, bunita. Al a bis'é. Awor e e RVD of e e e instituto di relashon públiko ku lo mester kai bou di promé minister mester hasi su trabou. Hasi su trabou lokalmente pa e pueblo sa, pa e pueblo sa. Nan a hòrta seishent kilo, minimal seishent Bon kilo. por prob'é Rosario, dus no drenta den kos ku bo no por proba. No, hecho ta. E minister a bisa ku la. Hecho ta ku esei lo probablemente lo a tuma lugar. Dikon mi argumenta? Mi ta argumenta. Laga mi rond af. Hasi e trabou internashonal pasobra e ta afektá nos. No, ami mi argumento ta dikon mi no ta papia riba dje, pasobra mi ta wak ku tur hende tin manera un miedu, un pániko pa no papia riba e tema. Anto mi ta pensa, Wanta un ratu, wanta un ratu. Si esnan yamá, esnan skohí pa pueblo pa representá nos mes, no tin e interes ei, pasobra tur e di miedu sobra bon sa ta ken ta envolví, bo no sa kiko kos ta, bo no ke papia riba dje. Ta mesun kos, un tema ku tambe mi tin ku reservá lamentablemente pasobra mi ta traha na un emisora kaminda ta dependé di komersio, no ta un radio independiente esaki ta ku ta su mes forsanan. Por ehèmpel tambe mi tin un opinion mi ke men skèrpi riba asuntu di labamentu di plaka kaminda un banko lokal ta envolví. Dus ta kosnan ku den e trabou aki tòg bo tin ku tene kuenta kuné. Mi tin mi mi pensamentu, mi ta un hòmber ku mi no mester bis'é su ta pensa esei kaba, mi ta haña tur dokumento i mi ta lesa tur dokumento. Mi tin ya kaba di eskritorio di Seinbal por ehèmpel te parti di e pia di Troya aki na Kòrsou ta kuminsá djaluna awor, ya mi tin rekisitorio kaba di Ofisier di Hustisia di Hulanda, dus mi sa ki direkshon e kos ta bai. Pero lamentablemente mesun kos ku seishen kilo ami ta dependé di pa mi kome ta ami mes tin ku traha, mi no ta kobra fin luna. Anto bo tin un parlamento kaminda a wòrdu skohé ta nan deber. Of bo tin ku bai bai ta na McDonald of bo tin bai ta na Crash si bo no tin e kurashi ei di kuestioná e minister i pone preshon riba e minister pasobra e tenta fe ki dia kaba e session kila pera segun bo fe oktober aña pasá. Nuebe luna no sa kaba kumpli dies luna awor aki dus bai bek ta oktober aña pasá. Si Awor te ainda e kos ku manera ku hasi hasi minister ba tene ku ama tene ku na mena minister la ela chicken out awor ma kumende ku Lennox Calmes a bisa ku ora bin Kòrsou e si no ta aseptá mas ku ta Si e minister a wòrdu menasá e minister tin ku hasi solamente un kos òf dos kos Bai kas. Sea bo ta enfrentá e situashon òf bai kas. Sea simpel e kos ei ta. Mi ta komprende minister e ta duru. E ta fácil pa ami bis'el, pero minister, ami ke pa tur hende sa, ami a traha den droga, mi a traha den recherche. Ami ta sali mi kas tur dia ku un determinashon. Mi ta despidi Dios prome mi hinta laga mi biba in kas serka mi mama, so mi ta biba na kaya mi mama e tempu. Anto di dos ta semper pariba i no santana. Ta e filosofia di bida ei mi a hiba semper trahando den droga aki na Kòrsou. Awor ki ya na mi dat aki mi tin motibu pa bai riska mi propio bida mas. Si no hende na Kòrsou no ke tuma no ke tuma risiko, ami tampoko no. Ta p'esei mi a skohe ku mi no ta bai papia riba e asuntu ei di seishen kilo. Anke e promé dianan m'a fu m'a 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 bisa agitá, sulfurá. Tur e kosnan ei pasobra ainda den mi ta biba polis. Ta un doktrina, un kos ku nan hinka fi bo ku difisilmente e ta sali fi bo i sigur ku bo ta komprometé ku e kousa. Anto mi promé reakshon ta ta di promé dianan ei. Anto mi a konstatá ku tabata robes, ta ku mi por a maginá mi ku nan a pèrdè seishen kilo den warda di polis, anto siguiente dia polisnan ta bai akshon pasobra nan tin no seguridat. Mi konsepto ku ta ta e tempu ku mi mir'é ta ku dia sori mainta ora mi a tuma nota di e e kos ei, e informashon ei, nos tur, tur polis mi ta kòrda tempu, mi tempu anto mi ta kòrda kinan semper bai mi papia kas ki riba un shuma Isidora. Paso e mi di sigur ta e prome ku a yama mi ora ta notisia, Mani, unda bo ta? Sho, Ma, wak un kalanta fi soño. Mani, bin warda, paso tin ku e hasi. Ta su palabranan ku usa semper. E hendenan aki, mientras nos no haña nan, no tin drumimentu. Awe bisa shonana bo mama ku awe bo no ta bin kas. Pasobra e kos ta falta di rèspèt. Bo no mester shon mas palabranan. E kos aki ta impordonabel. Anto ta den e ambiente ei, ta den e ámbito ei, a lanta komo polis. Ta diesnuebe aña mi ta tin, diesocho aña bai polis. Si pero awor ki polis nan ta kore branfits, kame square branfits sin helmo, nan ta tira trako. Oh ya, den den tur korps, e korps a bira grandi, bo ta e hendenan e ku bo haña bira polis ta bini fo'i bo komunidat tambe. E si bo komunidat. Segun mi no ta Hans Guerra ta kue nan. Ah, ami ta bisa sigui, mi no sa, mi por pone wende. Pero e e punto ta, a hañ'é of no a hañ'é? No, no hañ'é nada. Ah, wel, e ora ta un caso abrí. Tende aki, laga mi comenta un rato riba e parti e voorbeeldfunctie ei. Ami ta kere, esei nos tin cu bai desaroyá. Nos mester bai desaroyá coachnan. Wak, antes nan dia nos a lanta, abo ta tin bo tata como boegbeeld, como ehempel. Alison por tabata tin su tata of manera ta bisa mando of otro hendenan. Ami ta tin mi mentornan. Pero e parti ei ta perdiendo den nos comunidad. No tin hende pa look up. Abif? Bo no tin hende pa look up. Bo no tin hende pa look up. Pasobra bo politiconan no ta esunnan mas fuerte. Den sindicalismo e ta completamente perdi. Den comercio e ta completamente perdi. Pasobra nan ta bezig cu nan economia of nan comercio. Pasobra cos ta malu. Nos no laga nos no sugarcoat e cos ta hopi limita y e ta birando pio. Awor laga mi bay na loke mi ta bisa. E punto ta cu mi ta kere cu si bo no tin e mentornan ey, bo tin cu bin cu coach. Pasobra e coach cu ta duna un seminario of ta duna un guia of bo tin manera e hendenan manera Tony Robbins, mi sa si bosnan conoce pero bosnan por google e, e yama Anthony Robbins, ta hendenan cu ta inspira, move bo spiritu, move bo pensamentu pa bo traha den un ámbito positivo i konstruktivo pa bo mes na promé lugá i pa bo komunidat. Anto yori kiko ta sosodé? Nos mester bai traha mas proaktivo na Kòrsou, Etienne. Paso si mi skucha bosnan programa, nos programa, mi ta ke, mi ta haña ku nos ta kai muchu den e detaye di e problema, nos ta kai muchu den e nostalgia kon e tabata ta, anto mas poko ta konsentrá riba e resolushonnan ku nos mester bai tin i e posishonnan ku nos tin ku bai tuma. Pasobra nos ta na un punto di Kòrsou, ya mi tin tres dia aki, mi ke pretendé ku mi konosé Kòrsou manera antes, pero mi ke bisa bo si. Kòrsou mester bai buska su mion hendenan, buska su mion intenshonnan i grupa. Abo por tin un koló polítiko, e por tin un koló polítiko, Harriet por tin otro partido polítiko, pero nos interes mester ta Kòrsou. Anto esei mi ta haña hopi falta den tur diskushon. Esun di seishen, pasobra mi no ta sinti e resolushon pa kaba e kaso. Anto manera kon Alison ta bisa, los op e kaso, konfront'é, òf baha laga otro hende hasié. Anto ami n'ta par, mi n'ta ningun partido ta bin a bin di tránsito na Kòrsou i mi ta bisa bo straight out, falta di toma di desishon. Bo por sa e punto ta tur kos den politica aki na Kòrsou bira personifiká. Den sentido personifiká ke men tur kos ta e persona, depende ta ken. Tur kos ta e persona atrobe. Niun hende no ta wak e algemeen belang mas di interes bisa e kaso ta interes general te wòrdu solushoná. No, e kos di konsentrá e e mester protehá e minister, si ta abo lo por hasi otro. Asina e kos a bira. Si bo duna duna un ehèmpel, por ehèmpel loke a pasa den e programa aki mes, bo a duna komo ehèmpel mesora bo ta wòrdu label ku ta polítiko bo ta. Bo a bisa. A base di mi konosementu, a base di mi eksperensia, por ehèmpel, e kartanan ku ta riba mesa, i sigur awoki ku e kaso ku ta den hòf, ku hòf tin ku tuma un desishon riba dje, ta e kaso di señor Steven Martina, ke tin ku bira, ke no por bira minister, no ta nada personal kontra e persona di Steven Martina, pero basá riba mi konosementu, mi eksperensia, teniendo kuenta ku kasonan ta den korte ainda, hamas i nunka E formador den e caso Poi cu su cabes, poi cu su cabes di nombra e minister, e homber como minister bek. E koke tin nada di haber cu bo ta contra man, cu bo ta No, politico. no. No. Mi ta haña tampoco. Simplemente, simplemente bo tin un ley di integridad. Bo tin un proceso cu ta den corte. Bo tin cu respeta esey. Awor no, si nos ta haña cu politicamente pueblo a scoge nos, nos ta, como bisa, omnipotente. Nos ta insistí, nos ta riba tur lei, anto si nan tal bai. Pero ami ami ta mira un tiki mas amplio. Nos ta komportando, nos komportashon polítiko i tambe di otro lidernan den komunidat mancha nos hopi bia nos ta focus riba e polítiko. Klaro, pasobra ta nan ta nos a vota pa nan. Pero tambe den nos otro komunidat. Loke ami ta sinti falta. Ba menshoná hoy sindikato, Komo no? sindikalismo, ba menshoná Sindikatonan ta kasi morto. Ba menshoná, nos a menshoná iglesia ku tambe ta laga, Iglesia, ta laga de hende na iglesia, kaya. iglesia tin un ròl sumamente importante den e komunidat. Anto ta aki mi ke bai. Dikon e liderazgo di Kòrsou ta, ta, laga nos bisa, limitá i débil? Pasobra e partido politiconan, e partido politiconan no ta fundamentando basá riba nan ideologia, basá riba tempo moderno, pasobra ideologia tin bia ta 150 aña bieu, si bo ta marxista, esun di social cristian meun meun cos, pasobra social cristian tabata reaccion riba socialismo cu liberalismo, pero den e caso aki mi ta sinti e partidonan, tradicional y e partido nobonan no ta fundamentando na ta manera Ali Alison a bisa personifica ami ta Etienne Rosario ma haci un programa di cinco aña awor mi ta bay bira politico anto Etienne nunca un lesa nunca un bishita ningun seminario internacional no tin amistad ni netwerk Internacional, pero e ke bira politico si. Anto mi ta kue un homber pa por ta e ta masha ke men atractivo di mira of por ta e otro ta traha duro of un hende muhe pasobra nos ke yena e quota di hende muhe pero e ta activista e ta consecuentemente bo ta haya si bo ta activista den bo bida particular bo ta activista den parlamento anto tin un diferencia. I si bo a kuminsá ku bo ta un sportleider, anto bo no a evolushoná, bo no a lesa, bo no a studia, pasobra ata otro kos mi ke bisa aki, tin hopi akadémiko, hopi akadémiko ta drenta polítika nan ta bisa tende, ami ta akadémiko, mi tin mi título, ta ami sa, abo no. Anto bo ta bai den diskushon ku bo ministerio. Brother, ora bo bira minister, anto laga nos bisa bo tin tres titulo, Bachelor, Master, Doctorate, ta awo bo a kuminsá. I abo a pasa dor di e kos ei ku un minister tantu aña pasá den Partido Nashonal. No, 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 no. No, no papia mesmo, chica. Bon, anyway, pero ta, ta even pa nos refresh. Pero loke mi ke bisa, e konsenshi E popular, e konsenshi, skucha bon, di e komunidat no ta ser skuchá. I i e moralidat ku e polítiko mester tin pa por e por tin outoridat moral pa e por goberná, ta pèrdí. Ba mane skucha, ba mane papia mane aso. Alison na mi poko dia bisa ku e lo kual ku bo ta hasi ta Alison na mi trese tambe poko dia dilanti kaminda ku na momento Ku bo ta haña ku parlamento bira rubber stamp di tur kos anto ku e par di popchi masha bunita ta kanda bai bini. Korekto, e e kos ta e kos ta ku ta gobièrnu. Mi ta referí na popchi hòmber i muhé no. Muhé, Sí, sí, sí. gobièrnu, Ken, gobièrnu. ken, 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 hende hòmber na a kuinsa bira mas popchi ku hende muhé. Sí. I wak, nos sistema ta, Serio? nos a nivel nivel aki nos ta. Kaminda parlamento ta esun mester kontrolá gobièrnu. Awor ki gobièrnu ta kontrolá parlamento. Anto mi bis'é ku outoridat pasobra ta loke un minister amigo di mi ta bisa su nòmber, Kenneth Gisberda, a bisa su parlamento mes mesora. Tene ki boso ta ataká tur dia gobièrnu siendo den koalishon no. No lubidá ku gobièrnu tambe por manda parlamento kas. Fin di dia tur hende bira Fiesta pus kaba. lief. Sí. Pus a kaba. Pero esei no te, ami ta kere, esei no mester tabata e Correcto. contesta. Pero, pero no, pero pa bo wak con lejos yega. Sí, sí, e sí. minister- Ta un menasa esei ta. Pa bis- No, pero minister te razón en caso aquí. Paso esa, esa, cu nan no ta conta. Sí, pero e parlamento Paso nan ta mes- su chef, No, eh, Alisson. pero- pero- Supuestamente. Supuestamente. No, pero, pero, Lo que ok, pensaba ok, pero guarda aquí, guarda aquí. Tin un presidente di parlamento. Ah. Anto si e parlamento no ta funcionando, ta ta tarea di minister bin bisa niun parlamento nada, al contrario mester ta. Si e parlamento no ta funciona, den e caso ki e presidente, anto scucha mi bon no, William Millerson tabata mi instructor di karate hopi aña pasa. Y ta mi amigo tambe, pero mi no ta bis'e op de man, dus den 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 caso di e no, de su funcion. Bo ta tin hendenan manera Onofre Bikker, bo ta tin hendenan manera Papi Jesurun, bo ta tin hendenan manera Rufo McWilliam y mi por hasta menciona Pedro Atacho. Pero laga mi splica bo un cos, bo mester maneha bo parlamento y si bo fraccionnan no ta funciona, manda nan curso. Bo ta miembro di Parlatino, bo ta biaha shen biaha den un decada pa bo bay Parlatino. Si bo bo parlamento no, hermano. Si bo parlamento no ta na orden, anto nada por sosode. Paso e pueblo ta kies Ariad. Ariad no ta un academico, pero e ta un bon movedor di bario. Anto a laña mil voto. Ki bo ta bay haci cu su votonan? Keda, pasobra e no tin educacion, anto bo no ta bay bot'e den parlamento? Anto bo tarea como presidente di parlamento ta subi bo nivel di parlamento. No, Ari, e ta bai mas leu. E ta kuminsá fi partidonan. Partidonan, partidonan ba skohe un par di hende pa presidente, ba haña sinku asiento, por ehèmpel, a sigui un par di hende, a tur sinku nan promé a bai bira minister, pero tur nan lubidá ku bo tin un par di hende ei den ku mester formashon. Amo mira parlamentarionan den begrotingsbehandeling, vice-minister di finansia no haciendo niun pregunta. Pasobra nan sa les un balans. Si den tratamentu di presupuesto un parlamentario no tin niun pregunta, e nada mas den parlamento. Enton, los ku no sa lesa e balans di e presupuesto of e postennan den e kuadro ta ta reflekshon ku durante aña entra su trabou. Pasobra un parlamentario tin ku bai e ministerio E tin ku papia ku e direktor òf e manera bosnan ta yam'é SG, sekretaris general, e tin ku papia ku e hefenan di departamento, wak kon e fluho ta kanando, wak ki e defisiensia di e departamento. Nada. Ami sa ku tin parlamentario no ta ni skibi un karta òf nan por ni skibié. No, no, simplemente no tin komunikashon. Anto, bia, ami tin bia no, mi no ke kritiká nan, mi no ta kulpa nan tampoko, pasobra niun hende no a siña nan tampoko. Pero te Nan así a mi ta kai bisa. di bestoel, Bo partido pero nan polítiko no a mester siña tin pasobra e guia, Korekto. pasobra bo partido polítiko no, no ta un for, un futbòl team. No ta Jong Holland Ja. ku ta hasiendo shen aña. Imaginá bo, Jong Holland mes ta hasiendo shen aña, anto nos parlamento ta shen aña atras, anto ainda nos no tin fin derecha. Nos hospital nobo ta un Sí, hopi importante. Toshin. Si trobe, trobe, em, ta mesun kos si un hende papia algo awor aki di, di futbol, nan lo mata mi. Pasobra, como ki bin dos futbol? E kos ta un kos artifisial. Pasobra nos ta mira e nomber di Kòrsou, niun hende no no ke papia ku ei. Pero Ami ku den bario si mester paga eis ainda pa e muchanan pasobra nos ke tapa e realidad ku nos futbol mes no a krese e ta deteriorando tur dia si ta uno hospital. Pasobra nos en bes di nos hinka e sèn den nos futbol nos hinka e sèn den nos sako anto ta den avion ta kai rond. Euforia ta e principal ta ken ken por bisa e koe pasobra esun ku bis'e Ta e ta negativo, e ta negativo. Pasobra niun otro hende no ta pasa den dje. Ami ku den bario tur dia, un dje Vicentia ku un hende ta pidi bin kende bo ta bo dal un tres trankil, ta mi pidi bo yudansa pasobra e ekipo den prome division no tin un vèlt pa train. Ami no sa fe mi saku pa paga training dos siman ei pasobra si ta si ta kobra ta kobra pa hasi uso di su vèlt na Suffisante ya. Na mesun cosa cu hospital. Realidad ta cu hospital tin cu caba. Anto tur hende di acuerdo, hey, kibo ke? Pa hospital keda para asina, mester di doshen miyon. No hay ningun parlamentario trobe, enton para ke tu pondra? Shownan, nos ta fia doshen miyon segun consorcio di banco. Realmente nos tabata obligá di fia serka konsorsio di banko ei? Nos ta para ketu kuantu interes nos ta bai paga? Dikon no wak ku nos por haña esei fia na Hulanda? Nos tabata na Hulanda. Kuné ma nos ke, pasobra nos sa masha masha bon mes. Si nos fia Hulanda, nos ta ke debe tambe. Ta 1%. Awor ki ta 5%. Entiende? Ban serio. Bo sa ki diferensha ta? Hopi grandi. Bo sa ki diferensha ta? Millones. Bo ta negosha kuantu to? Ban serio bo. 5% aki, kaminda nos por a fia pa 1%. Etienne, ba traha na un instituto financiero. No Ban serio Etienne. Awel, juist esei ta pone ku bo tin ku kos di fiansa. No, no. Ami ta eens ku e parti, pero bo si bo tin, no, pero bo tin, no, skucha, skucha, si bo tin un deal di 1%, anto seka nos na best ta 0%, laga mi splika bo. Hospital tabata un nesesidat 40 aña pasá, i nos, nos komunidat a tarda 40 aña, ya, 40 aña pa trah'é. Skucha bon ki mi ta bai bisa bo, si e hospital di 40 aña pasá por a kosta nos 50 mion, nos a tarda compound interest, ya, dus rente riba rente. Bo bira doctor, bo sa cu awoki, as we speak, si nos no haci negoshi cu Banco Maduro, si nos no haci negoshi cu APNA, si nos no haci negoshi cu Oracle, FCIB, Banco di Caribe, Giro, nos hendenan no, nos, si nos no por inverti No, den pero nos mi bisa cu nos local, no mag hacié. No, mi no a bisa cu nos no Alisson, mi sa bai Hulanda, No, bai no, comé escucha, pa escucha, un por escucha. ciento. Ami ta contra. Rosario, Rosario, bo sa kico mi ta bai bisa bo aki. So ta cos cu nos a practica na APNA. Bo ta lanta un consorcio, anto mi ta bai bisa bo cu Locual nan a haci? Sí, pero nan a haci cu 5% to. Sí, pero No, no, pero escucha, escucha, escucha. Na Na e momento 5% nos tin cu buta Escucha bon, na por ta september, sali caro escucha den bon, e gastonan pa na bo. september, Lepe hospital over. tin cu habri. Pero, no? December, december. Anto, Nan a kaba firma un akuerdo ku Erasmus di Rotterdam ku nan ta haña e apoyo di personal pasobra nan ta super dotá, nan tin 70 miyon den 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 aparatura i bo mester tin hende ku eksperensia pa traha ku e koi. E parti di finansiamentu. E parti di finansiamentu no un ta insistí pasobra m'a firma ku bo dies aña na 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 5%, skucha bon, por ta e ta sali karu den e gastunan pa bo lèp e over, pero si bo por haña un lobby, un grupo finansiero bisa tende gobièrnu òf tende Curaçao Medical Center, ami ta bai in hunt, dus mi ta bai en buska pa un mion kondishon finansiero pasobra e ta duna bo mas tempu, e ta duna bo ménos renta i e ta baha bo kosto di operashon di e hospital i e ta duna bo mas espasio pa sigurá e kuponan di trabou den hospital. Pero ta un choice e ta, ta un. Klaro ku ta un choice. Pero komishon, bo ta kontratá un kompania independiente pa Escucha, hasié. escucha, enkuesta parlamentario ta den parlamento tin ku hasiel. Tambe, si, korekto. Te awe no por move, kuminsá move piesa Pero, pa bo pero aktivá, Alisson, pa bo pero ta e problema ta Korekto. e parlamenta-, A si, tuma mira moshon, aki, pero sin si vooruit. e parlamentario no ta hasi su trabou parlamentario di hasi pregunta, hasi cambio di mocion, presenta mocion, manda carta di pregunta pa minister bin responsabilisa den den estado. Bo ta kere e tin e nivel pa hasi, tende aki e nivel forensico no ta ta wiskundige y accountancy ultra na nivel di IMF. Nos bin bek riba punto ku Etienne. Ta hopi sèn tin den hospital. Etienne, Etienne bisa wòrdu ku si e ta sinti di akuerdo pa Kòrsou. Anto mi ta bisa oke, ki ta diferensha anto riba e fiansa ku Aqualectra ta tin? Aqualectra ta tin un fiansa na Banko Sentral kaminda lo a paga dividendo, e dividendo kaminda lo a paga interes, Banko Sentral lo a gana i paga dividendo na nos bek. Kiko a hasi? A kibra e fiansa ei, bes un fiansa na bankonan privá. Sí. Ta ki nos ta bezig? Anto, Nos ta konsekwente ori? Anto, esei. Oh, well, Pero, pero Etienne, Etienne. Bo ta papiando den mi direkshon ori. Pero Etienne, dikon no ta praktik'é? Te sa ki ta mi, mi pregunta. Mesun ku Alisson, mi ta mir'é for djafó. Dikon nos ta den, awor ami ta bai bisa un kos. Ami ta haña, i mi ta menshon'é met naam en toenaam. Ami ta haña ku Kenneth Gijsbertha, anto mi ta spera e ta skucha, komo minister di Financiën. London e ta awor aki. Bon, e ora ei su parlamentarionan. Awor ta sa? Su parlamentario. Loke mester aki na na Kòrsou ta modernisá nos lei monetario i finansiero ku unda e lei ta rigi. Banko Sentral i gobièrnu. Paso e verhaal ku nos a trese un hulandes for di IMF den su retiro, anto pa e bin aki ku ta loke nos a hasi na 93 dia ku ta tin un kaso tambe di reorganisashon di Banko Sentral i mira unda nos a yega, nos ta pa poko 30 aña na nivel di mundu, nos ta 30 aña den atraso. Legislativamente nos ta 60 aña atras, nos práktika ta 30 aña atras i ami ta kere ku mester pa Kòrsou por desaroyá kapital di rísiko, kapital komersial, servisio na nos pueblo, mester bai modernisá, mester modernisá nos komportashon finansiero monetario na Kòrsou pasobra despues di e debakle di e ultimo presidente i tur su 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 clan so aki ami tin nada di pèrdè Rosario. Boko Alison mi ta haña ku nos parlamentarionan por bien bai sinta na riba Seri Kristof. No, no, mi mi ta koriendo ku ñu hende. Skucha, no, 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 skucha, skucha. Bo no a skucha mi. A diferensia di Alison, ami ta bisa, no, no. Ami ta bisando a diferensia di Alison ku e responsabilidat ta na presidente di parlamento. Pa Anto por a yega na presidente e kos ku Alison si ke. Ariet, skucha, si Ariet su kapasidat pa sintá den e stul ei no t'ei, mi tin ku traha kuné kuater aña. Anto den e kuater aña ei mi ta mand'é kurso. Tende, na den nos sistema di bes no, nos tin un kos ku yama VNG. E hendenan ei ta bai tur aña un un formashon di un siman, diputado i eilandsraadlid. Dikon nos mester tin tantu orguyo? Ku nos no por manda VNG bin duna nos hendenan aki. Ki bergwensa tin den esei? Ningun! Anto, e punto ta, mi ke bai na unda ta, pasobra e programa tin kaba tambe, trouwens. Anto mi a hala un basta pida di bosnan, pero mi ke sera, mi ke sera ku bosnan tin ku traha duru riba e tema di refineria. Tema di refineria ta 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 e e e mester ta e prioridad mas grandi na e momento aki. Obviamente no. Dikon no? Pasobra ku e minister. Trouwens mi a lesa un artikulo den Nobo ayera, un kos mas sinti falta. Nobo a skribi ku tres minister ta afó, pero nan ta menshoná den artikulo dos, nan ta menshoná Zita ku Kenneth. Por ta ami lo Faya unu, kua ta e di tres? Alison, abo sa ta kua? Ta bo amigu Koeiman? Tambe ta na Kòrsou, e ta na Kòrsou? Si, Koeiman ta ei, ta señora Leito ta afó, Kenneth Gisberto ta afó, anto minister presidente ta na Colombia. Na Colombia. Quincy Gregorio, unda ta? Tambe ta na Hulanda? Ala leu aki siete shen kilo, seis shen kilo. Anyway, tende ei, tende ei, wak, wak. Bosnan tin. No, a refineria. No, no, sí, van pa refineria, so dos minutos nos tin. Tende aquí, wak. Pa bo sa ku ainda e mania tei, Henriette, di wak e klok. Ami ta traha riba esun berde, pasobra esun berde ta ta duna bo buffer. Tende aquí, Rosario. Bosnan, m'a tende e programa di siman pasá. Mi ta bai menshoná nòmber, pero un tin otro. Charles Cooper. Un hòmber di refineria, un hòmber ku a studia hustamente e e materia, a bin ku un proposishon di investment. Mi ke pa bosnan sa i mi ta bis'é awe, e loke Charles Cooper ta ta papiando komo solushon di refineria ta unu, petrolero, merkadeo, pero prinsipalmente di invershon. Anto su konsepto ta un konsepto di pensa riba dje. E a bisa ku e ke sali for di parlamento anto bai ehekut'é. Ami lo bis'é no hasié. So ta juist bo tarea den parlamento, ora ku un tin mashá, ta bo tarea di bringa bo kaso den parlamento. Anto forma un grupo di hende ku sigui karga e idea ei ku di mundo finansiero tòg offshore ta kabando, dus bo tin bòshe eksperto ku por traha den den e kos aki, anto e ta realisable. Ta pa mi ta e e solushon mas inmediato. Opshon tres so ariba lo abc. Bon, ami ta haña esun mas inmediato, mas inovativo i mas real. Loke ta tuma si bolas. Bolas den sentido corahe pa hacié y di dos, hacié como un flankerend beleid. Tanten ku bo ta bezig ta buskando operadó ku un ta mañana nan ta bin pasobra bo tin ku hasi due diligence, Abo ta bo tin kere ku ku nan forma. haña unu, un operador? Den e tempu ku nos tin muy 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 limitado. Bon, Abo Me- mester mester ta un abo ta kompania. riska bisa ku nos trae hende? Me, mi tin mi dudanan. ami tambe tin mi dudanan, pero e úniko kos ku por solushoná e e e kos rápidamente ta si Shell drenta. Of na Guyana ku a kaba haña petroleo, kuinsa saka petroleo anto nan tin mester unu pa refiná rápido, anto tin esun di Charles ku unda bo ta bisa tende mi ta mi ta kombertí e refineria for di unu operadó i tres'é riba un nivel finansiero, anto laga e hendenan finansiero maneh'é basá riba merkado di petroleo internashonal. Pues awa ki PDVSA sowieso bon pon e cosa. Kiko ta puntra mi No, no, e un Sí, pero e, e costa di nos. Paso, pero nos programa acaba toch? Um, segun mi Clifton Wallet tra con nos in Jesus. Clifton ta den. Ta den Jesus. No, paso mi ke felicite pa se una eta encarga cu PR aki di hospital. Ma haya toch la un tremendo trabalho ese aki. Ta dura di prensa prome. Ayera prensa haña un bista kompleto, rekorido kompleto den hospital. Mi ta haña ku e masha mas importante pasobra pueblo di Kòrsou su sèn, anto bo mes na altura, hey, e detayesnan. Un kos ku bia nos ta nos lubidá ku ta pueblo di Kòrsou ta paga, anto nan ta mira kiko nos ta hasiendo ku su plaka, anto bo haña ta great e siman aki e tabata on the ball, hasi un rekorido. A su rekorido den e hospital ayera a traves di di medionan sosial mi por tuma nota kon nechi i kon bon su hospital ta kedando. Chapeau Cliff. Oh, nee, maar ke Nos mas biba so ha. Nos mi Hans Elsa tuma tur e hopi ora we. Pero mi ta gradisí sí. So ta Como co-fundador, como co-fundador mi ta gradisí i mi ta gradisí pueblo di Kòrsou ku a skucha mi awe minta i Tian keep up the good job. I mi ta kere tin hopi hopi trabou pa hasi, pero no perde fe. Buska e konsenshi, e outoridat seka nos pueblo i tum'é komo mensahe pa e politikonan. Na Ministerio di Finanzas. Ke esei ke men? Esei ke men ku tin un minister. Tin un minister den ministerat ku tabata sa di e advis. E mes a mand'é. E me ora a bin diskushon i manera mi a splika diesocho bia nan sinta den Konseho di Minister. Ora a bin diskushon over di hoofdlijnakkoord ku awor ta ta den Raad van Ministers i kasi sigur e asuntu di kolektivo sektor tambe, tin un minister i den ku tabata sa dje konseho dje konseho Di CBS, Ke men no bin bisa mi ku bosan no tabata na altura. Esei ta unu. Dos. Ke men di pa oyentenan komo di diesocho reunion tras di otro nan a diskutí over di. Over di kolektivo sektor, hai, e akuerdo. Tur otro kos, no, segun mi ta over di Suskewis ku nan a papia ku Sí. Charlie Chaplin, kese nan, nan no a papia over di e e Nan a lubidá mes ku nan a puntra un advis na CBS. Esei nan a bisa nos. Pero i den tin un minister ku yama Konket, ku e mes a mand'é, el a hañ'é for di CBS. For di, si, el a haña for di CBS dia diesocho, anto dia bintisinko el a mand'é Minister di Finansas, Konket. Ko bai Minister pèrdè? Konket. Ko bai pèrdè? Bo a bai pèrdè nan. Jesus. Ke men ora nos entregá e keho, djaluna o, e promé hende ku nan ta bin puntra over di advis ta señor Konket. Natural, ki basi kuné di komo un Sí. basili? Sí. Bo konde? Esei Pasando ta bai un. entregá un keho yori. No, claro, ta lógico, mas ku lógico. Esei e pueblo tambe ta pidi. E di dos ta, dia 22 di mei 2019, promé ku nan firma e hoofdlijnenakkoord, pasobra nan a firm'é dia 3 di juni, dia 22 di mei, SOB a manda un advies pa Ministerio van Gezondheid en Milieu, ter aanzien van de minister, mevrouw Camelia Römer. Esei ta dia 22 di mei. Anto den advies, na pagina 6, voorstel SWB, na pagina 6, e ta bisa bo, Wij stellen u voor om in het hoofdlijnenakkoord erfpachtschriften op te nemen dat de HNO-entiteiten hun statuten dienen aan te passen zodat zij niet meer vallen onder de collectieve sector. Dit dient plaats te vinden voor het sluiten van leenovereenkomsten met derden. Ke men so beter bisa bo. Ora, ora, ora. Si bo ta bai horta, si bo bisti na polis, ora si nan no ta kue bo. Ke men, ke, wak. Kiko esaki? Dia 22 di mei, eso beter bisa bo, nos ta propone ku den e hoofdlijnenakkoord bo, bo, bo tin ku pone den hoofdlijnenakkoord. Ku bo tin ku kambia e statutonan di HNO-entiteitennan zodat ze niet meer vallen onder de collectieve sector. Ke men e momentunan ei nan ta kai bo e collectieve sector. Ai bo amigo Alison. Ke men esei ta 22 di mei. Anto ta falta so pa señora Susi bin bisa nos no e advies tampoco mi sei dje. El a bai ter atensi di señora Camila Römer. Ku e ta sa tambe. E ta sa. Eso be ate ke ate kinan ate ate kos kinan. Bo sa mes ta mir'é tòg. Kiko nan ta warda pa defuntu Helmin Wiels ta tin un koko ta bisa ku mi no gusta atòl. E ta bisa ku nan a kabei saka nan bone pafó. Anto ken a ken a pone kos aki? Bo ta kòrda koi? Skucha. Ken a manda e advis aki? Bou di ken su responsabilidat? Bou di señor Jomali Martes ku ta komisario di e den RBC. Wale, wale, wale. Pe, pe yenda na como di, pasobra nos, pa nos no bai mucho por Chomali Martis ta bisa minister, mi tin un ehempel esaki ta, mi sa ta cuanto ta ta, p'esei, mi tin dies miyon pa mi hinca den e tombola di doshen miyon cu bo ta buscando e. Mi tin dies miyon pa bo. Pero na mi cambia mi pechi. Awor mi ta bisa, si no ta un pechi, enton mi ta bisa bo, pero bo no tin mag di haña dies miyon pasobra bo ta cay bao di Collectieve Sector. sector. Sòru pa bo kambia Sòru pa bo kambia bo statuto, hasi el di no collectieve sector pa Korekto. collectieve sector pa no collectieve sector, anto e reinanan bo ta kla pa Sí. risibi esei. Promé ku firma kualke leenovereenkomst met derden. Anto e nos ta tene Hulanda pafó. Oh, Anto, anto e pregunta ta, kiko, ki e verhaal ta bin awo? No, mi ta sa, no e advies nunka mi a ñe, la pèrdè den mi. Ki, ki e verhaal ta awo? No, pero, pero, bon, te mi ta comprende. Boso ta opta un bia mas robe, paso boso di mi pensamento ta, a mi ta contra asunto di dunamento keho, politico di duna keho contra politiconan, mi pensamento semper ta parlamento. Parlamento mester bai. Pero e pregunta, Anto desnoos e, e, boso ke punto, bin con mocion di desconfiansa Escucha. y den mes. Escucha, Pero e discusion aki no, no por tuma lugar na Scaloweg, Escucha, na Lanse Cherche. escucha, hallo, escucha mi. Escucha bo. Mi puntra parlamento anto mi haña e reunion februari 2020 tempo di carnaval awo. No, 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 no. Awo No, aki, como awo. que me, como que me, no, no, no. Tin Den e prueba, caso toch? Bo aki, tin no. prueba, war, war. Si, Escucha, si, si, escucha, la cosa escucha. pasa, verdad? So, Pero cosa escucha mi pasa. no. Ujú. No tin prueba cu por ehempel MFK a puntra un bia pa Banco Central na aña despues di Tres aña. cuanto aña? Tres aña, dos aña? No tin aña. No tin prueba, por ehempel, nos mes a dis puntra, nos mes dis puntra un reunion pa asunto di airco, no sé, despues di cuater luna. Su airco di scol so. Ke men un cos masha ke men normal. Y asina tin hopi mas prueba. Boso no ta bisa cu tene boso Ke men parlamento. E arma di parlamento boso no por usa. P'esei mi ta bisa, bo no ta haña plataforma politico pa bo acciona den dje, bo tin un un Y parlamento. esta ora cu bo yele bo tin un rubber stamp ey den nan. Correcto. Anto no a keda nos ni otro caminda pasobra e sistema no ta corigiendo su mes. Bo a comprende? Anto si bo haña, si bo haña ministernan, pasobra esaki no ta cuestion di politica, maneho politico, esaki ta cuestion di conspiracion. E ta cuestion cu tin violacion di ley. Sakea ta bezig ta sakeando e Correcto, e ta e ta cuestion di violacion di ley. Bo comprende anto mi mi por trece den parlamento pero mi tin un cana otro caminda tambe. Despues di parlamento. Ese wak ese ta un escoho politico cu tur partido ta haci y nos a scoge Pa hasi lokual ku e pueblo tambe ta bisa nos pa hasi na e momentunan aki. Mi ta mi ta implorá bosan, bosan por bini ku un moshon di deskonfiansa anto pasobra asina ki nos no por sigui. No, no, no. Pero pa mester bai. Pero pa mi Señor bisa. Regenat, abo ku ta un homber hecho y derecho. Señor Regenat, por fabor, kosnan ki bo no por ta permití nan den bo den bo gabinete. Imposibel asina ki nos ku showronan aki nos no por sigui ku nel. Ke men e e e asuntu di advies, konseho di CBS no ta dia 26 mañe di juli. Den ministerat tin un minister ku a mand'é na financiën ku ta señor Konket. Ke men den ministerat a tin un minister ku ta sa ku tabata na altura dje konseho ei. Den diesocho reunion e no bisa bosan ku e konseho a yega kaba? Increíble. Tobe, e contesta di Montaña na, Ok. na, na Lance Cherche. Ok. No, ora Lance Cherche contra Conquet. Eh, man, come ku bai? Bosan a haña di Hof di Openbaar Ministerie, bosan a haña respondi? Nos a haña respondi. Kiko nan a bisa Nos bosan? a haña un verslag di di over asunto di señor Steven Martina. Anto, ya, mi no sa kiko ta pasa, pero ideanan ta pone si ku señor Steven Martina den shete dia, prome ora el a sinta, El a sinta dia dos, den shete dia el a bai ku e besluit. Di wea premi, draag, eh, bai ku na ministerraad pa aprobashon. Den shete dia, ke men wak. Ke men wak. Normalmente un minister ta sinta, ta dura bo por lo menos 3 pa 5 dia pa bo, no, pa bo, no werken, pa bo pone bo kabinet. Medewerkers, bo tin manda karta. Ke men, bo sa? Pero minister Martina no, promé ku el a hasi kos, promé ku e medewerkers, el a bai ku stuk. Anto kiko ta pasa, bai un stuk riba un mesa, bo ta manda un konsehero toch? Bo ta studia toch? Si bo ta sei, promé ku bo bai ministerraad pa nan aprobá. Ke men den 7 dia ama ku bai in den stuk, ke men promé ku el a nombra un medewerker ya el a hiba e stuk. Promé kos ku el a hasi, hiba e stuk den ministerraad. Anto esei ta stuk nan daña ku ta kulpabel. Si. Anto den 7 dia, tur e ministernan ke men ku a wòrdu aprobá den ministerraad den den lapso di tempu ei, den reunion ei, tur hende a bisa akkoord. Ora ku ama kere ku ami ta buf. Lo gati foti. Ai no, inkreibel. Nos ta bai yama pa nos papia over di tambe. Maar hoor, laatste, laatste, so mi sa ku nos amigu tambe tin yen kos. E otro kos ta RMT. Ta funshonando bou di un kompania, señor Stanley Betrian. E kompania yama Reg HNO NV. Pega na otro. Reg of Krom? Reg, Reg, R-E-G, ke men di regisseur, okay. Ku suponé HNO. E kompania aki a ser lantá dia 4 di ougùstùs 2017. E ta lantá spesífikamente. Kámara di Komersio. Si. E ta lantá spesífikamente pa e proyekto di HNO. Asina e kompania yama tambe. Ok. Pa ougùstùs 2017, te ku desèmber 2017, no? E kompania aki a kobra 766 mil euro. 4, 3, 4 luna di trabou, bisa ki trabou, entre e dianan ei, a kobra 766 mil euro. Entre dia di oprichting, te ku 2019 aki, 7 mil euro anto, Piten? Te ku 2019 aki, 766 mil euro. 7 mil euro, el florin a kobra? 700 mil. 700 mil, 766 mil florin. Henriette, kiko pasa ku kabei nan? Lanta para. 700 mil? 766 mil florin. Den 3 luna di trabou. Amo ku digo mi pasado no por pasa na ningun misa. Anto, E ta kobra entre 700 mil di mi 2017 pueblo. te ku halverwege 2019 aki, nan a kobra en total 3.3 mion. Pakiko nan a kobr'é? Pa asuntu di HNO, pero pa hasi trabou tambe di e hoofdlijnenakkoord. Ku a wòrdu anulá, ku ta totalmente ilegal. Nos tin ku haña nos sèn bèk, nos no Anto pidi bèk. Nos tin ku haña nos sèn bèk. Pasobra m'a kontratá un consultant ku a hasi un trabou i un trabou ku e sa ku ta ilegal, ku e sa ku e hoofdlijnenakkoord ta totalmente ilegal, ku a pone preshon pa firma e hoofdlijnenakkoord sin un machtiging, ku a pone preshon pa firma e hoofdlijnenakkoord sabiendo ku e entidatnan ei ta kai bou e collectieve sector. Anto bo ta bo a pag'é 3.3 mion, bon, bo 1 mion ta sikiera tin ku bin pueblo bèk, toh? Mas ke ta Mi ta bisa algo. tur, pero mas sikiera 1.5 mion si. Pasobra ta un trabou simplemente den ilegalidat. Ke men hasi un trabou pa hasi algo ilegal. Anto e kosnan aki no por. E otro un punto ta, bo tin por ehèmpel e HNO Transitie. So m'a tende señor Waley un roadshow nan hasi. Sin niun sifra si, no? Palabra so bunita, ku tur sort di kos. Alisson ki baña pa na sifra. Komo mingo nan nan no Sifra, nada. Sifra, sifra, sifra. No, mi ke men HNO Transitie. Ki HNO Transitie trabou ta? Ki nos HNO Transitie trabou ta? E tin consultants nan ta huur in, anto Financiën ta paga e consultants nan, korekto? Di kon HNO Transitie a fakturá entre desèmber 2018 pa 2019 14 mion na Financiën? Kiko nan hasi? Ki nan kumpra kama, airco? Di kon nan fakturá? Kiko e trabou nan ta, señor Waley? Ki e trabou nan ta ku bosnan a fakturá o bosnan a kobra Financiën 14 mion den 7 luna? 14 miyon? 14 miyon tanten ku e señor ta trahando. Mi no sa kuantu kos e señor ta hasi pa tantu miyon. Berenschot tambe a laga mane di un matutino sali tambe. No, ke men nan mes, hay no transisi. Bosan mes ta hasiendo consultancy werk, anto bosan ta kobrando gobierno. 14 miyon florin den shete luna. Anto e kosnan aki bo tin un splika, señor Baley. No e asuntu kuenti statuto ku nos ta bon ku no, no, no. Nos no ke tende kos di mas. 14 miyon, ki bosan hasi? Consultancy werk pa gobierno pa 14 miyon florin? No, sigi un por. Bo ta komprendé anto? Te kosnan aki nos ke tende no. Bon. Bo a komprendé? E otro un punto ta, anto nan tin hopi splika, den nan business case, no, ora bo saka e lichtdagen, e e berekenen di lichtdagen, kuantu un lichtdag tin ku produsí, den nan business case ta bisa bo ku nan ta bai na zorginkomsten 240 miyon, 300 kama. Ora mi hasié, ora mi kuminsá berekenen lichtdagennan, anto pa mi sa kuantu un lichtdag tin ku produsí, pa mi haña 242 miyon na zorginkomsten, 2200 florin pa dia kada kama tin ku produsí na hospital. Ke men, saliendo for di e punto di bista ku tin 100% bezetting full e aña ei. Henter aña. Henter aña. Ke men un kama na hospital. Manera e pashènt sali un otro mester drenta. E tin ku produsí 2200 florin pa dia. Ke men hospital prome ku e abri su porta ta fayit. Nos ta bisa esei. Carlos Monk, nos ta bai yama bo, nos ta bai yama bo pa kos, pasobra e konan ki ta akusashonnan. Pero un bia mas, prome bai Carlos Monk, ami ami kunda bo publikamente tòg yama un reunion publiko. Dikon? Papia. Bo tin ku e feeling politiko ta aktualmente. Bo tin un deklarashon ayera di Ayubi. Ku e no ta kontentu. Bo tin un reklamashon di señor nos amigo Guy Turora, Jean Cleopa. Dus bo bo tin. Ku ta hasiendo No, no, hasi no. propuestanan inmoral pa hoben. No, no, no ese ta e punto aki. E punto No, mi ta diskushoná. bisando de No, Guy. bisa, bisa. Ik ben de Guy mes. Gusta mi si of no? No, e Guy mes. Pero den geval aki, e ta sali en defensa di gobernador, por ehempel, instituto gobernador. Dus bo tin un otro ambiente ta bibando den momentonan aki. Ta oportuno pa bo bai pidi reunion ei. Wak, men ki ta bai yama un reunion públiko, Ok. ami ta kana otro kaminda, so ami ta Ok, den parlamento. De akuerdo, Sorry, nos ke de wak akuerdo. kuantu- Pero kuantu- pasobra den e kuantu dokumento dia nan ta bo bai presentá reunion? mi no mester bini na diskushon ei den. Anto e ora ei bo ta wak e kara di tur hendenan, ami sigur lo ta den e reunion ei, pasobra un bia mas, ami tin absolutamente nada kontra gobièrnu ni Suzy Römer, niun hende. Mi doló i kabes ta ku e sifra ei ku un kamber ta bai kosta mañan. Ta esei ta mi úniko preokupashon. Carlos, danki. Nos ta bai un break. Ey, Bek, thanks. bek. Dies sinku elo pa bo partner si bo ke bai kunele, anto nos di Tribuna Popular ta duna bo 10% di di deskuento. Como a disi duna 10%? Riba mi mezcla. Si. Bai ku bo partner, bisa nan ba skucha e e promo na Tribuna Popular, bo ke 10% di korting, nan ta duna bo e. Shandri Osepa. Ah, bon dia na abo y bon dia nesnan cu ta siguiendo nos. Señores, Sheldry a drenta den e studio chiquito kinan di Radio Hoyer cu tres cabey riba su cabes. Ma ripara cu tur a kita cay ora el a tende, señor Man. Bo, ta un tristeza, señor Osepa. Si, um, bo sa cu e bia aki cu ki ta mas serio cu mi a imagina mi. Um, mi ta sigui djis caminda señor Monk a keda, pasobra bo por a tende diferente, bo por a tende hopi cos wou bisa e dianan aki, pero lo mi ke hala bo atencion na e concepto di lei di Reino ku tabata biniendo riba Kòrsou, ku ku gobièrnu di Reino lo a bai tuma. Anto si bo ke sa kiko a bai robesi òf no, ta bon pa bo wak e puntonan den e konsepto ei. Esaki no ta bai pa Bob Pinedo. Esaki no ta bai pa Amstelgebouw. Esaki no ta bai pa Otrabanda. Pasobra si bo kue e lei aki bo no ta mira skibí Bob Pinedo den dje. Keme e a e e instrukshon aki òf e lei aki no tin nada ke ber ku esei. E no tin ke ber ku e diesocho miyon ku mester a paga èkstra. E tin un par di punto spesífiko den dje. Anto un di e puntonan ei ta por ehèmpel e traspaso di erfrecht, di erfpacht kaminda a kumpra e tereno pa na. Mi ta kere ta importante pasobra bo a menshoná e partinan, mi no ke kai bo den rede, pero ta importante pa oyentenan komprondé dikon bo ta bisa esaki no ta bo opinia, esaki no ta, pasobra loke ta pasa ta ku e gobierno aktual presidí pa su prome minister Suzy Camelia Römer ta bisa ku Nan bai kere bai Amstel, ta nan kere asumiendo Deus ku bayendo lo gana e nan nos a perde e esei anto nan tin ku focus e lus pa riba otro kos siendo ku abo ta bisa no shonnan wanta nos a haña un aanwijzing ku nos anto pa kolmo huntu ku e aanwijzing e nan hospital mester a kai bou di collectieve sector si bo kai bou di collectieve sector ta nifiká ku eigenlijk ta konsiderá hospital Manera gobierno. Correcto. Sigui bo. Pero, awor, si pega un pida mas asina, e concepto aki cu gobierno a reacciona riba dje, tambe mi kende mi mas e concepto di ley di Reino cu lo mester a bini, cu tambe cu cu Raad van Minister di Reino lo mester a tuma. E concepto aki, bo tin cu wak kico nan ta bisa den dje. Den dje nan ta bisa shonan tin sprake di onbehoorlijk bestuur. Asina leu ku nan ta bai riba un kos ku yun yun Kòrsou ke òf yun yun hende un ke ku ta artikel 43 di statut ku ta bisa tin mal maneho den mal maneho riba e pais esei ta pará. Kere mi mi kurason ta teme pa señora Suzanne Camelia Römer mi kier sa ku si e mes no ba e ta bai bira verdachte i mi ta pusta ku bo. Mi ta pusta ku bo, si bo ke mi ta pust'é pa shen florin, si bo no ke shen florin mi ta hasié pa sinku shen florin, bo komprende? Mi ta pusta ku bo. Mi un McDonald. Un McDonald ta bon, un McDonald ta bon. Etienne, Etienne. Ok, nos ta hasi un McDonald awor ei. Mi ta pusta ku bo ku. She sigur ku bo ta gana bo. Mi, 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 mi Sigur ku mi ta gana bo. Mi tin sigur. Mira aki. Pasobra bo ku e e landsbesluit aki, bo ta mira ku e señora òf nan e grupo a firma mientras tantu lei ta bisa, o lei ta bisa, Kon bo tin ku firma? Anto lei ta bisa aki den ku bo tin mag pa bo representá Kòrsou, artikel 33 di Staatsregeling ta bisa, pa bo representá Kòrsou bo mester tin un landsbesluit. Bo no por sali bai representá Kòrsou sin un landsbesluit. E kuater ministernan aki a representá Kòrsou den e kombenio ei sin un landsbesluit. Lei penal ta bisa bo ku gevangenisstraf di tres aña. Ku gevangenisstraf di tres aña ta riba bo kabes si bo mester tuma un algo ku ta kontra un lei vigente na Kòrsou. Dus, gobernador no a firma. Bo mira e konsepto di lei di Reino aki ku ta bisa bo ta di kon gobernador ta bisando e no ta firma. Bo sa sigur Etienne ku na e momentunan aki nos ta den un problema masha serio mes. Ku bo bo ke bo ta pust'é ku bo ke bo ta keda sin kere mi. Nos ta den un problema mas serio ku bo ta keriendo. Si e hendenan aki no usa nan kabes bon, anto mi sabi for di profundidat di mi kurason, si nan no usa nan kabes bon, nos ta nos ta bes ta stem af riba un krisis sin presidente dor di e kos aki. Anto bo sabi e. Pasobra mi ta kere, conociendo loke mi a mira caba, pasobra no lubida mi ta ta den partido cu nan ta ta investiga. Ke mi a mira cos, no ta hende cu no a mira nada di senta aki, mi a mira cos, bo comprende? Ke mi a. Abo ta bin di, bo ta bisnia di Jacana. Si, ke mi, ke mi, ke mi a mira cos, y tia mi a mira cos. Ke mi di, awoki, kere mi na Hulanda ya e team. A wòrdu formá kaba. E team, e team pa bin investigá e koki. Alison ta polis, ta ta polis. E team pa investigá e koki ya awor ku el a for, el a wòrdu formá kaba. Pero Sheldry, Sheldry, mi a kere bo ta mi amigo. Mi a bisa ka mi ta purba modo di konvensé mi amigo Monk. Awor aki, ke datos aki, mi ta 100% ku Monk ta sali djaki bai sinta e, awor ki lo ta djaki. Asina ta konvensé ta awor aki. Pasobra yo sabi e kousa aki. Kiko en en na Adelante bisa ku mi pasado Señor Betrian Prome Minister ex Prome Minister Suzy Camelia Römer ex Prome Minister Eugène Rhuggenaath Prome Minister nan no sa e kon aki? Nan ta supose sa. Bo sa kiko ora mi tabata studia e dokumentonan m'a pensa esaki a bini mi kabes. A m'a pensa por ta nos tin un kaso di Diego Maradona? Por ta. Bo sa Diego Maradona tabata ta bon futbolista tempu su tempu. Pero si bo pone riba bala bo pone riba veld awor di e ta un abuso bo ta sinti. Bo ta comprende? Dus m'a pensa por ta ta un kaso di Diego Maradona kaminda algun hende pasobra. Bo mester tin un un krenchi respet si p'e señora, kaminda un tempu e ta ta e e por hunga bala. Pero e kos ku mi ta mirando na dokumento aki tin un bia mas. No pèrdè e punt di bista. Hulanda ta bisa bo, Hulanda di e kohe ta mafioso la yama nan, mafioso. Dikon? Pasobra ta bisa bo un tereno ku bo a kumpra pa doshen florin pa vierkante meter, bo ta bend'é òf bo ta pas'é over na balor di 150 florin pa vierkante meter, ku e obligashon ku si bo no por paga, bo tin ku kumpr'é bèk na e marktwaarde. Bo sa ke signifiká? E signifiká ku na e momento ku bo a pas'é over, bo a pasa, bo a pèrdè kaba 50 florin pa vierkante meter, e tereno su balor ta bai subi ta 37,000 vierkante meter tin nan, konta nan 50 mil, ya bo ta 1.8 miyon kaba, e tereno su balor ta bai subi. Ke meta un un schaak sin presidente a sosode akinan. P'esei a ni maske Minister President a manda su karta otro un kos. Den e karta di Minister President interino Koeiman di diesun di juli 2019. E pober. Esei tambe bo tin ku bisa e pober bèrdat. Sí. Bo tin ku bisa e pober bèrdat. E pober. Pasobra mi sa. Mi pone mi kens, mi pone mi surf, pasobra e palabra no ta No, pero no, bo sa kiko e tristu? Wak, no ta, wak, mi ta bin bèk riba e karta si, pero ya ku bo bisa e pober mi ta bai un ratu riba dje, riba e bijzin. Bo sa, wak, ora e gobièrnu a bin dos aña pasá, m'a sali for e partido, m'a sali for e MFK na e momento. Bo sa dikon m'a sali? Pasobra mi di. Tiene derecho di yega. Even rust. Sí. Even rust, gewoon rust. Ke ben di nos ta bai, bai den bo kantoor even rust. E nan ki drecha ekonomia ta pa nos tur nan ta hasié, si nan drecha salubridat ta pa nos tur nan ta hasié, ke men di even rust. Pero dos aña despues mi ta mira ku e koki ta tres bias hoter. Serio, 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 serio. No, pero, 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 bek no, bek no, Koeiman. Koeiman. No, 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 guarda, guarda, guarda. No, no, pero no stop dicio bay. Kangreu. Ke meni, brother. No, pero si Koeiman su mira bek je, pa bisa e pober, mi bisa mi ta duda si, no mi ta duda, mi sta sigur ku Koeiman ta firma como vicepresidente, como como vice primer minister, pero ta un carta ku Consejo di Minister completo a aproba. Se ni bo bay. No. Sigur. Pero ora bo mira e No, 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 vakantie. Mi ta e no ta tei. Bin firmele, bin firmele. No, entiendo, no, no. Gobernacion di ku sigui. No ta pasobra e minister, prome minister ta ku vakashon, gobernashon ta para i nana. Bo tin skucha ne. Aki ku ta asina impactante. No, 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 no. Durante nada dje kos aki. I tin e kos no ta funshoná asina ni. Pasobra bo tin un vice prome minister e ta karga mesun responsabilidat. Dus prome komo se raad van minister ta pasa e karta ei, nan ta aprob'é e simplemente señor Koeman ta firm'é na nomber di Zita a kai sinta, el a keda ketu ketu, e di yo no fui. Bo ripara ku Den e rueda di prensa? Rueda di prensa. No, bo, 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 dame, wak, trobe. No, no, no entiendo. Ami, ami, ta wak, wiri como ta wak trobe. Ma scucha, scucha, scucha. Ami ta cuminsa reconoce tanto Kenneth Gisberta como, como Zito Lido a comete un fout strategico. Nunca en mi bida ami como minister lo a bay sinta man di sus. Dicon? Pasobra el a cuminsa anuncia For di destino kaminda ta ta, sea ku ta vakashon ta ta òf ta pa trabou i ta afó, anunsiá ku e djaluna ei ta bai tin un rueda di prensa kaminda e ta bedei tur hende un par di kos ta uno. Di dos, su partido pen a saka propagandanan grandioso tur kaminda ku señora Susan Camila Römer ta bai duna un rueda di prensa. Pues ami Como politico, di otro partido, unidad bin compaña bo den bo show. Bo correcto. Anto, ta pesey, di otro man tambe, si e momento ey, Zita lo a mester a scoge, sali bisa, mi no ta di acuerdo, por ehempel, momento cu Sus Caminero Herman a bisa cu e instituto gobernador no ta dje tempo actual. Condena e coy. Pero, pero, ke bo tin cu haci? Bo senta man di bo colega e ora ey, bo tin a choice. Sali e ora ey, condene. Lo ke tur atencion di e problema es libre di prensa pasobra tur hende lo como prensa lo ataca e ora ey bo biri nan mes cu nan mes ta bringando dus tur choice cu bo tin cu haci. Ni sikiera na radio bisa sigui no despues awor ke awor ke pa colmo lo worde sorprende pasobra un colega di su mes partido no mi no ta kere cu colega si esey ta ademocratico si homber tin derecho di duna su opinion como miembro di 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 parlamento. E o komo siudadano e tin derecho di duna su opinion. Komo ta kontra di homo ke men net bo pa nan saka e benta for leu. No, no, e kos ta dos separa e kos asi. Nan ta hasi uso di un derecho sagrado ke tin, si no awor mi tampoco no ke papia komo siudadano mas den e pais aki. Kasi kasi. Shelter pero. Si wak e beraad nan a sali bo sa kiko a pasa? Tin bia e ta un strategia, tin bia ora ora y ya ta un strategia bo ta mira ku gobernador a tuma un desishon. Nan a bai fuerte pasobra den e karta aki di djesun di juli ku nan a manda pa Raad van Advies, anto no ta un karta ku bo ta manda pa timi timi futbòl, Raad van Advies van het Koninkrijk ta esun di mas haltu konse e e e organo di konseho di mas haltu den nos reino. Nan a manda e karta aki i tabata tin un kangamintisaya formal. Ku gobernador bisa dikon e no ta kolektiva sek mas hopi kon a papia di e karta aki ya mi ta bai keme aki nan diski bikon e posishon di gobernador i e kos ei no ta korekto dit is niet korekt ke men stekheid ku gobernador den nan karta keriendo si ku nan posishon tabata ta fuerte ke men nan no wak den momento ke ke problema a surgi bo por a atende i mi ta kere ku mi no sa ta ken ta e strategia esun ku ta guia den e strategia pero esei tambe ta karese hopi den momento ku e problema a surgi bo por hasi un par di kos i nan a skohe pa Bai guera. Bai e guera kontra gobernador mesora Hulanda a bisa basa riba documento ya ya mi tin e concepto cla pa bo kiko abo. Bo ta enta un strategia maestral di manda e concept laga e bai biba su bida so cuando bo e coi ta Hulanda traele mi kier sa cu ni cinco minuut despues e ta core se ka tur hende na Curaçao e sa real ta tene den su app. Bon strikt genomen strikt genomen si ta cu Wak, mi ta bon, pero e ta bisa tambe un kos. E ta bisa shornan, mi ta biniendo. Ke men si bo lesa e koki ku e, p'esei mi bisa bo, bo lesa e koki ku e bista di loke a pasa kaba den e pais, bo mester sa ku shornan mira kiko ami ta wak. Mi ta bisa ta deal ku Bob Pinedo ku Amstel Gebouw ku diesocho miyon, ma laga bo hasi tur esei. Mi mi bista ta riba e konan ku bosan ta hasiendo awor aki i mi ta bisa bosnan tambe ku no ta e Rijkswet Financieel Toezicht ku ta e lei finansiero ku ta rekargá ku Finansia di Kòrsou mester ta, no ta riba esei so mi ta ku bo. Mi ta ku bo tambe riba Statuut ku ta e lei di mas haltu den Reino ku ta bisa ku Hulanda tin ku garantisá bon maneho riba e pais. Ke men ke men Hulanda ta riba dos pia ku nan. Ora bo lesa esaki, bo ta mira kon peligroso e asunto ta. Bo ta mira tambe ku señora Susan Camila Reumer n'e momentonan aki no ta houdbaar mas. Gou e no ta houdbaar mas. Ya, ta nan mester sa ku nan ta ku nan ta ten mantené, pero e kas di e kas di Kartenhuis ei Ta kayendo den otro. tur ta basha den otro i e señora lo hiba tur e otronan kuné tambe. Djaweps atardi Allison ta revelá ku e advis di CBS ta konosí. Djabièrnè djasabra den Tribuna Popular nos ta retirá atrobe. Mi ke pa boso komprendé no, oyentenan, no ta pa buya, tin hende ta mira kos ku buya. E asuntu di Neysa no ta nos a kuminsá ku nel pasobra ku e tabata ta tópiko di cosa, di kombersashon. E echo ku di HNO no ta akinan na Tribuna Popular nos a kuminsá ku nel, nos ta konsistié ku Hans Els. Anto e otronan a disidí di bai wak ta kiko e ta ki gana ki ta papia ku doshen mion ku kiko nan bin komprendé ku kosa nan gobernador nan fia pa gana. Nos a kuminsá ku nel. Nos a bisa bijvoorbeeld tambe ku na sèptèmber no ta paga trahadónan di isla mas, di sèptèmber, sèptèmber, òktober, novèmber i desèmber nan lo no bai haña sèn pasobra dor di ku nos no ta bai haña un un operador pa hasi el, dus PDVSA ta ba bai no tele pa nos no tene despues ku sospecho di nos ta sa. Ke men di, loke mi ke trese dilanti ta ku nos ta tin e permisia. Awor esun di CBS kinan nos ta bisa ku CBS, biniendo bek riba e koe CBS, CBS, Ta tin e raport, nos ta tende señor Monk a caba di bisa hoy. Dia 26 di februari señor Konket a haña e raport. Kico nan a haci? Nan a keda ketu. Despues den e raport di SOB bo ta bo ta bo ta mira cu SOB ta manda bisa nan, Shonnan, awoki bosnan ta cay bou di colectivo sector. Promé ku bo hasi e leinan, kambi'é lié lié, nos por duna boso e sèn, si no, si no, mi no por duna bo e sèn. Dus ku otro palabra, nan tabata sa e kos ku nan ta bisa ku nan no ta sa di dje nan den rueda di prensa, nan tabata sa di dje. Anto mi pregunta na bo ahorita, señor Sheldry Osepa, kon por ta posibel ku di repente nan a draai bek e desishon, argumentando ku awor no ta lesa? No, pero bo, bo, sorry, bo tin e karta no? Pasobra e kos a bin despues ku a bin e karta fi Hulanda, esun ku zogenaamd een lek, ta un strategia, mi ta kere sin, sin mas. Anto no, no, nos tin kuminsá komprendé no, na Den Haag no tambe ta, ta politiko ta sinti nan. Nos ta kere ta por gainechi ku bachi ta sinti nan nan ku no, social man. Ta politikonan ta. Dus deliberadamente e kos aki a lek, e mensahe yega tambe, anto e e komportashon di nan ta ta kuadra ku e mensahe mesora nan a komprendé ku e kos aki nos no por sigui. Nan a reuni huntu, minister a ta hala den e e hoofdlijnenakkoord. E punto ta awor kiko Reino ta bay haci cu nan ta sigui pa oficialmente vernietig, pasobra bo tin mester un record no, bo mester un record establece cu e cos aki tabata ante gobierno di Reino, ki decision a tuma e tempo, pa historia ki decision a tuma e tempo ey cu gobernador ta tin razon si of no, for the record nan mester sigui ke kaso aki i duna un e vernietiging. Pero nos tin experiencia tambe no. Pasobra nos tin experiencia y recien den momento cu e gabinete Pisas a bisa cu e ta para eleccion. No cu eleccion. Bo comprende? Dus eyden tambe ta tin hopi discusion caminda mi ta bay para eleccion of a lo menos no mane tin para eleccion ta bay haci mane haci cu Sint Maarten bla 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 pero mi ta bay riba cu awor te haci mane cu Sint Maarten wanta eleccion y te para anyway pero a Bai ora go ey den tambe gobernador a bisa un par de bia si bo haciele mi ta mand'e Hulanda ke me el a el a spierta si bo haciele mi ta mand'e Hulanda nan haciele tog el a mand'e Hulanda mes menor mesora a bi ak nan a usa mesma strategia door di trek e terug mane gobierno ke haci esey no a impedi Rijksministerraad al final anto mi no ta dunando un waarde politico mi ta gewoon bisa bo Jurisprudencia. Esey, Feiten bo ta bisa. sí, ke men gewoon lei. N'e momento ey Rijksministerraad a vernietig e decision y el a bay un stap mas leu, el a saca eleccion completamente for di man di e minister pone bou Bo ta mira cu nan por si cu e wak bisa tene ki henter e LNO gedoe saki fi man di e minister di gezondheid pasobra ta un boeverij van eerste orde. Laga e koe bai kai bou direct bou di Eugène Rhuggenaath bijvoorbeeld of bou di gobernador. E chance t'ei. E chance t'ei hopi grandi. Si mi mira e loke mi ta bisando di e jurisprudencia, e chance ta hopi grandi. I si bo mira e concept ku nan ta bezig kuné kinan, ku e manera ku nan ta bisa e e puntonan ku nan ta indiká ku nan ta papia di bewust bo atras structuur ku mi ta wòrdu uitgesloten, Het niet getuigt van deugdelijkheid van bestuur, ke men ta palabranan fuerte ku ku nan ku Hulanda ta usando den den su konsepto. Ta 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 wanta eigenlijk, bo sa manera bo ta pas un hende wanta? Sí, wak, wak, di mes e ta e no ta bisa ei bo ta mafia, pero ora bo traducié, te koe ta bisa bo, e ta bisa bo. Sete di ladron ku bosan ta buf nan ta bin bin kue sèn anto awor bosan tin e odisea tambe ta bin bisa ku gobernador ta malu ta ki bosan ta kere bai for djaki nanan. Exacto, bo bo traducié korekto. No, mi ta kere ku loke a pasa si ta ku strategicamente señora Römer a bai di akuerdo pa apseptá ku ta hala atras pasobra No, pero pasobra ami ta ami ta konvensí despues no pero wak despues despues di pero e tin un bek pasobra e ta su influencia pasobra meneer e meneer ke me nos amigo Lennox Calmes un ta bai dal un stap atras pa e por e por bai pa colmo monk ta akusá tambe e ta bia e ta bia tambe dus sin bai reunion dus mi ta duda ku Lennox Calmes Ta dal un stap atras, atras pa laga señor Römer drenta parlamento. Dus señor Römer mester mester di e plataforma ei como minister, si no pen ta weg. Dus el a calcula esei, el a asumi cu hey, lego mai e tur loke nan kila bisa den e rueda di prensa, anto tuma su derota aki nan. Mi kier pa mi pidi pueblo. Pero nan e lo sigui sigur. Esei ta definitivo. Esei ta su karakter, esei ta politica. Dus el a un stap atras. Pero no kere mi. No keda da por vencido si. No keda entrega e bataya aki. Simplemente un bataya. Sí, pero ara, tene, tene, tene. Alison, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta um, pensando y redeneren voor e punto di vista. politica partidista sin ta y ta lubidando kico ta na interes di e pais Corsou awor aki. E posicion di e señora y su partido y si su y si su parlamentario ke hala pa e drenta etc. Ta di ta di menos importancia. Importancia no ta cu e hospital tin cu caba, importancia no ta cu ta un hende confiabel mester pidi y y negosha pa e finansa. Cu cua cara, cu cua cara e minister aki por negosha cu Hulanda pa niun hospital? Despues cu bo a zundra gobernador, bisa gobernador cu bo ke core cune, anto Abo mes ta bin bin sinta bay bisa mi ke. E no ta bay wak e no ta bay no wak nos tin ku eleva nos tin ku eleva e konaki e no ta bay pa kiko ta partidista e ta bay pa nos tur ke kaba e hospital kiko ta na interes di Kòrsou un bia mas e señora a play hard. E señora a play tof, anto nos tin cu constata cu el a perde, el a perde e bataya entre e cu gobernador, el a perde. No e guera. E guera lo ta mas pio pasobra e guera lo ta den prison si sigui. Esey, esey ta e guera. E guera mi a, mi, mi a amplia pa bo awe. Aha, si E punto ta, e punto ta, cu e cos ta funciona den practica ta, bo no por kere e señora ta paso mes a tuma algun decision para fuerte. Anto e ta bin mira otro hende hinka yabi di e porta di hospital. Bon, pero ta el e no hinka yabi. Bon. Pasobra el e no hinka Wak, tin un manera hurídiko, mi ta spera, mi ta bisa, pero tin, wak, e loke ku mi ta mira riba riba papel aki, Alison, e koki ta kaba den prizon. Papel is geduldig. Ma mir'é sosodé kaba, Alison. Ma mir'é sosodé djaserka. Ke me e koko Hulanda ta bisando aki kontra di e señora ku e ta yam'el un mafioso, pero na palabranan bunita, ya, ku ta bis'é bosan kera estafá ku e dunamentu di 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 tereno ei, e koki ta bira un investigashon. Na e momento ku nan hasi e echo ku nan no a ku nan a bai ku un landsbesluit sin ta outorisá. Ya, y firma esey ta haci nan penalmente castigabel. Bo por marca mi palabra. Un hende di no ta wanta ta bafta nan den mi cor. E ta interesante tambe pa Sheldry pa nos haña den nos man e contract, e lening mes ku keda firma entre señor Leo de Gouw ku ta representa e grupo Villanova, e consorcio di banco, anto tambe e e señor Harmers ku ta representa entidad ku a firma pa e lening ei. Pasobra mi ke mira di berdad kon e e e onderpand tin gana den otro pasobra doshen miyon no por bai sin colateral. Sí, pero awor aki bo tin un binti miyon ku a sali bai. Korekto. Kiko ta e kolateral di e binti miyon? Ta esei no ta, e ta den den akta, den akta di fiansa ei nos ta hañ'é bèk. E kolateral lo mester tabata ta e traspaso di erfpacht. Pasobra e dos miyon, e binti miyon ta parti di e dos miyon. Sí, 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 no, no ta kompleto. Esei mi ta bisa. Aki, awor Alison. Mi ke hañ'é, mi ke lesa, mi ke lesa esei promé. Pero bo tin ku komprendé ta kon severo loke a pasa akinan. Pasobra a sali un sèn bai sin nada di garantia den e pens ke men a mara pais Kòrsou sin nada di garantia i sin pèrmit i sin machtiging tambe di gobernador. Esei ta hasiele enormemente ernstig. Anto ya, nan por. Nan por tira riba Boppie ni to. Nan por mira riba Amstelgebouw. Pero daar gaat het niet om. Correcto, un oyente tambe ta bisa mi si si nos mester cuestiona tur partido cu foi 2009 te cu no e coin no ta aan de orde. Hende experto a bisa mi no cu biniendo otro banda anto ta discusion eterno. Ta esta mas barato cu bay sinta hey na Amstel. Mi rumannan, ta bisa ami ami ta bisa. Aan de orde ta e 200 miyon e forma cu boso a estafa pais. Esei ta e úniko diskushon. Pero riba e parti ei. E bukinan ki kier a kue nos kabesa bou. Anto nan tin e odisea di mi bisa ku mi mester wak mi pasado. Amo san dònder op amo. Mi sa ku ta kashi glas mi ta ku papon mi ta kibr'el. Etienne, mi ta kere, mi ta kere un bia nos tin ku invitá. Ok, no rabia, no rabia, no rabia ta kalor di aki, no rabia mucho. Ta ta kalor di aki. Nos tin ku invitá señor Max Sanchez no un bia huntu ku mi, nos ta bin ku dokumentonan pasobra nos ta. Tei! Max Sanchez otro siman bo Nos ta ta invitado tei! den e programa aki. Caminda, caminda, e mesun hendenan cu mi ta mira wak den e grupo di otro banda, ta nan mes tabata den e grupo di Amstel pa roga nos pa bin Amstel. Despues nos a mira cu nan no ta, nan mira cu nos a bay Amstel, nan mes a lobby sa cu nos robe pa ban otro banda. Un ta otro hende no, den mesun de Wind, den mesun Doran. Tur ta tei. Ta nan mi splika nos na IBM gebouw ku no a kosta nada. Despues di no a kosta un diestres miyon. Te mes a bisa bo no 70 miyon awe. Pero te a bisa nos diestres miyon ban numa otro banda. Te a bisa nos ku pariba ya na Nieuwe Haven mester hei, mester hisa kamindanan. E arai rutanan di hospital tur nan mester a hisa ku lo a kosta miyones. Dus nos ta bin ora Max Sanchez di, pero mi no ke sera programa sin condena. Net un minuut, ami sigui condena, m'a haña, mi ta bisa m'a haña e, nos a haña e salarionan, e salarionan ku ta publico actuando tur caminda, mi tin ku bisa mi tambe haña nan pa duna comentario riba nan, mi comentario nan ta, mi ta condena e cos ei sin mas. Bo ta trece bida y famianan na peliger sin tin mester. Anto kere mi, Ami ta sita mi job, mi ta traha ku dokumentonan di belasting tur dia. Anto e loke nan a mira, mi ta kere tin sufisiente duda den e loke keda publiká. Algun di nan sigur, pasobra mi a mira un warda di un outo di un miyon, na mundu no tin un outo ku un miyon, un miyon. Superman, no, bèbè, ke men, ke men, no, no Superman, ke men? James Bond. James Bond so por tin auto di un miyon den pelicula. Ami ami no ta bai ke ta berdad si of no. Si nan ta un cos un contra ley pasobra bo tin e privacidad di e hende, bo ta trece e hende su bida na peliger pasobra e hende for ta kere berdad cu tin di gana un punto dos miyon por ta e aña ey e aña un un bonus acerca pero bo tin cu pa bo por tin seguridad bo tin bai analisa Su salarisslipnan di inter aña of e aña promé. Pero un bia mas promé, kada ken ku ta responsabilidat, pero ami ta kondená esei pasobra mi ta wak promé e hende. Si esnan ta hustu, si of no, esei ta otro diskushon. Alison, Wak, mi por sigui bo pa hopi parti, pero un pida so, si den e pais aki kaminda tin un hende ta gana 1500 florin pa luna pa kria tres yu, Anto abo ta gana 700.000 for di fondonan públiko ku ta belasting rei mester paga. Anto si e lèk por ta e lèk no ta bunita, pero ami ta wak na e momento aki no bo individueel belang, kual komo abogado semper mi ta wak individueel belang, mi tende? Mi ta wak komo abogado ta individueel belang mi ta wak, pero si mi tin ku wak otro si mi ta wak e mi ta wak si e mi ta wak si e. Algemeen belang. Anto e algemeen belang ta ke ku nai nan ta pisando i nan ta kabando ku nos. Mi ta di akuerdo ku bo, pero nos mester investig'é, diskutié, pero di e forma ku ta bai e ta kondená. No, bo tin rason ku e pari, pero bo tin wak ku nai. Oyentenan, si bo sa mester di agenda di Tribuna Popular, bo mester di agenda, skucha bon, pasobra e stesi pais aki tin un par di habitante ku dje ku skucha mi ta un tiki manera difisinte. Si bo mester di agenda di Tribuna Popular, tur den saba mi hinta. Sinku seis sinku dieskuater dieskuater bo ta pa agenda anto skucha bon e kon di bisa bo sa kina ora ku bo ta usa app usa bo nomber ku bo fam mi no ke pa bo usa app sin usa nomber ku bo fam pasobra ta hopi personal si bo no ke no manda pidi nada e ora keda ku bo kos nos ta keda ku di nos si bo ke dokumento Si bo ke documento manera e e rapport di SOAB, bo ke documento manera entre otro e leningsovereenkomst, e conseho di CBS, nos tin nan. Alma Curaçao at gmail. Curaçao bo ta skibi ku C-U-R-A-C-A-O C-D sin sin e cedela. Cedela e kon yama no? E C ku e kon yama? Sin appendix? Sin dje. Curacao, alma curacao at gmail punto com nos ta manda e cosa. Ey, heren, señor Monk cu Elsie, awe si tabata un dia di luto. Ami ta kere, cu tur respet, meneer Alexander Wilson, nos ta stima tur hende, pero señora Susan Camelia Römer, abo no. Mi ta wak señor Ruggenaath cu ta un homber cu ta aparenta di ta un homber serio, cu ta aparenta di ta un homber digno, un homber di respet. Segun mi a yega e momento cu bo tin cu pidi señora Suzy Camelia Römer pa ruim het veld. A yega e momento pa e tuma honor na su mes. Anto e tin mas cu e sinta den Staten, así que, pero como minister e no ta. Of bin bin pidi mi, ami i mi pueblo despensa. Anto nos microfoon ta habri pa e despensa. Sheldon Josefa. Danki. Carlos Wong. Danki pa e oportunidad. Alison. Tot su longo esque. Ey, yo na un redu. Alison Siu. Sorry pa no yora. Te otro siman ku Dios ke.